This is Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Hey hey, bo sa ku tin shete dia di lokura na Subway? Di un di mei te ku shete di mei. Kies un di e sinku diferente subs, plus un cookie, plus un binti ounce fountain drink, pa unicamente djesun sinkuenta. Lokura! Asina mes! Lokura na Subway! Kies un di e sinku diferente subs, opshon di seafood lobster, tuna, barbecue rib, Italian BMT òf un oven roasted chicken, plus un cookie i un binti ounce fountain drink, pa unicamente djesun sinkuenta. Lokura na Subway! Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el a convence mi ora mi no haci. Y esei par basta aña mi ruman a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi cu mi por pasa awe y mi a pasa y nos a haci e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor y awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saca mi lenga manera bo a y ami lo recomenda cualkier hende cu tin e mesun problema cu mi ei of cu mi tabatin cu nan por biki nan y papia cu dokter Bermudez cu e lo por haci pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saca bo lenga be e lo ta hopi bon. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigunan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel. Sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Se pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Se pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Aruba un felis merdia, un bon bini, un bon siman pa henter Aruba. Na e momentonan aki, y no solamente Aruba, pero pa tur esnan cu ta sigui nos tambe, na e momentonan aki Enfoke ta ranca sali cu e noticiero di djaluna. Awe nos ta ariba un seis di mei, seis di mei nos ta awe, y manera semper nos ta contento di tei un biaha mas cu bosnan pa asina nos informa bo di tur loke ta pasando ariba nos isla. Mientras tanto mi kier a cuminsa na corda bo cu Redfish ta cera awe. Djaluna Red Fish ta será, mañan nan ta habri bek ku nan kalkó krioyo, nan kumindanan sabroso manera semper aya na Orange Plaza. Red Fish ta bende piská, kalkó, kabaron, sòpi, tur kos. Mañan nan ta ei pa bo. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Nan ta habrí, ya kaba, awor aki foi trempan kaba den Lifeng, den Calle Betico Cruz. Pasa e pumpstation di Caya Grandi, na bo man robes bo ta hay un supermercado, eyden bo ta drenta, anto bo ta haya Aroneis cu tin cumindanan cu ta bay na djesun cincuenta. Manera bo ta mira riba pantaya, pa djesun cincuenta bo tin bo baki tayo di cuminda pa bo bay cune, bo come na trabou, den auto of na bo cas. Wendy's tin salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso. Drive-thru y restaurant di Wendy's ta warda bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Bo por haya bo steak a la parrilla, bo chicken a la parrilla, bo kalko a la parrilla, wonton soup, lumpianan masha dushi mes y hopi cos mas cu nan tin pa ofrece bo. Dal bo binti trinta, un mix di carni den un garlic sauce pica masha sabroso mes e cos ta. Dos sero tres ta e pechi galiña den mesmo saus di garlic y asina tin hopi cumindanan sabroso cu Kowloon tin pa bo. 582 49 50 ta e number di telefon. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan ta warda bo na e momentonan aki pasobra nan tin un special, no? Nan tin un special. Bo ta un sopi anto bo ta kies riba algun kuminda ku nan tin den e special pa abo saboreá. Dos ochenta, diesinku, diesinku ta e number di telefon di The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Nan ta habrí tur dia, nan tin sop, nan tin pa bo, ademas di e sop, nan tin pa bo tambe wrap i nan tin salada. Pasa Subway awor aki. Café Amarili, p'e kumindanan krioyo, kumindanan arubiano, nèt pa nòrt di e retondo di Ponton. Pasa un rato of yama nan 583 1889. Marina Pirata. Marina Pirata tambe ta warda riba bo. Anto Marina Pirata ta abi seis ora we tardi pa bo bin saboria bo piská riba e pir aya na Marina Pirata na Spaans Lagoenweg. Bai bishita nan bin kome dushi na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Loto di dia ta pará awe na 54 mil. Loto 5 pa djaranson ta pará na 260 mil. Mini Mega Plus pa mañan, djamars, ta pará na 580 mil, kresiendo. I kòrda riba bo Multi X, bo ta hunga bo Insta Cash. E Insta Cash bo ta hung'é na bo rebendedor preferí i e mashin mes ta saka ganadó. Multi X, bo ta hung'é ariba bo bo katochi, bo Big Four i tambe bo Lucky Three i bo ta multipliká e premionan ora ku bo gana. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing ta warda bo, Marichi Printing ta camina cu abo bo print e shirtnan cu abo kier. Come nos tin shirt pa bo. Bo ta yega cerca nos. Manera bo ta wak e shirtnan aki di 24 ora, nos ta print na Marichi Printing y nan ta bay pa bida. Anto nan ta nan tin tur size di shirt. Nan tin tur color y nan ta print loke cu bo kier y e cantidad cu abo ta desea. Bay na Marichi Printing na Gasparito. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Einan fo'i trempan shetor i mei, un koffie amor perfecto ta warda riba bo. No solamente koffie pero tambe bo desayuno fo'i trempan. Un tremendo desayuno nan tin pa bo, bo ta sinti nan, nan ta sirbi bo, bo ta come dushi. Un lugar hopi agradabel pa bo saborea bo desayuno y awoki tambe bo lunch. Bo lunch ta warda bo na Eden Garden. Hardcore Fitness Center ta keda Hardcore ta keda na Cero Blanco. Nan tin ekiponan pa bo bo hasi bo ehercicio, train bo curpa, tene curpa den condicion, etc. Etc. Pasa na Hardcore na Cero Blanco. Bira miembro awe. Cinco di marduga te cu dies or di anochi nan ta habri. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Nan ta warda riba bo p'asina abo por laga tent bo glas di auto, tent bo glas di oficina, nan ta bende bo seat cover kit y tambe nan ta adultonan mayor ta haya extra descuento. Nos por tent glas di oficina tambe, no? Kora bon. 7 37, 39, 39, 7 3 7, 3 9, 3 9, WhatsApp nan, traha afspraak. Bingo Aruba, tur djadumingo tin bingo. Tur djadumingo tin bingo Aruba. Anto mi kier a bisa bo ku nan ta tin hopi premio. Nan ta parti hopi premio, hopi plaka. E pueblo ta gana dies wega i asta bo tin tambe e bolanan di suerte ku si bo bo gana anto un dje bo bola di suerte ta den e loke bo a gana, bo tin bo ta haya extra plaka. Esei ta Bingo Aruba. Bingo Aruba, tur djadumingo Aruba ta ten e ambiente ku bingo. y y y ta gana placa. Cerbes Balashi, Aruba su cerbes o cerbes nacional, Cora bebe bo cerbes Balashi, Aruba su cerbes. Tapa cora. Pringles potato chips cu tur hende ta gusta, e snack perfecto pa tur momento ta di Pringles e potato chips. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo, unda cu bo yega, den supermercado, cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e cuminda di cachó, e cuminda pa bo mascota, yen di vitamina y energia. Esey ta Purina. Wak pa bo tambe tin bo cuminda di Dog Chow na cas y corda cu Purina tin tambe cuminda di pushi. Lucho Towing ta tackle bo auto, tin truck pa mudamento y servicio di forklifter. Bo mester un forklifter nobo? Tambe nan ta ey pa yuda bo pa bende bo uno. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Bin seka nos den De La Salle Straat entre otro, pasobra nos tin vários lab. Anto bo ta pasa seka nos, anto nos ta tèst bo sanger pa asina bo kontrolá bo kolesteròl, bo triglicerides, prevení diabetes, hasi tèstnan spesial di suku, tambe hasi tèstnan antigeno prostátiko. Tur esei ta parti di e trabounan ku Laboratorio Familiar ta hasi pa bo. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino, e casino cu adultonan y turistanan ta bishita, wega di mesa y wega di jackpot. Molen tambe ta ey pa bo, cora bon, na Molen bo por disfruta te cu tres or di marduga den siman te cu cinco or di marduga den fin di siman. Y corda riba e snack truck tambe di Molen para pafo den parking lot, fo'i dies or di anochi nan ta habri te cu oranan di marduga pa bo saboria bo pan. Food Fair di Birkenstock ta keda riba LG. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Nan tin sandalianan di fen comfort pa hende homber y hende muhe. Nan tin e Birkenstocknan clasico tambe pa hende homber y pa hende muhe y tambe pa mucha. Nan tin e Capris cu ta e sapatonan pa damas. Pasa bishita nan, nan ta midi bo pia y nan ta bende bo e slofnan perfecto. Mane bo ta mir'é y nan ta comfortabel. Tambe Aruba kòrda riba Backstage Salon kaminda bo por hasi bo manicure, bo pedicure, nan ta zòrg pa bo huñanan ta bon kuidá, tantu di bo man komo tambe di bo pia. E tira un bista riba lokura di Subway, pasobra segun mi nan ta on ainda ku e lokura di combo djesun sinkuenta, un sub seis inch inkluí refresco di binti ons. I tambe un cookie. Esei ta ku e lokura, shete dia, opshon di sinku sop. Esei ta ku Subway. Pasa un rato na Subway. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo mesora, mi kier a bisa bo mesora ku La Moderna te pakus de pueblo. Nan tin tur paña di kama, tur paña di kama, nan tin tur kortina, nan tin tapijt, nan tin tambe tur e tapijtnan, tur kortina, tur paña di kama ta bai ku binti por siento di deskuento. Hasi, laga hasi bo kas lusi ku pañanan di chipi chipi. I abo tambe buska bo paña aye na La Moderna te pakus e pueblo di Aruba. Do It Center ta keda na Sabaneta, Super Do It Center na Shaba y tambe na Camacuri. Nan tin tambe Do It Center pa tur material di coriente, e boxnan, e schakelnan, e tur loke ta tubo, kabel, stopcontact, switch, luz. Yega na Do It, un dje Do It Centernan, nos personal ta kla pa atende bo. Anto Super Do It Center tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Carni, fruta, berdura, comestibles, pasa cerca nos, nos ta warda bo. Un binticinco ta e number pa adultonan mayor. Esaki ta number un binticinco pa bo yama ora bo ta un adulto mayor, pa bo combersa y haya sa, entre otro, unda tin actividad pa nos grandinan. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat, banda di Top Car. Bin serka nan un rato, pasa na Wing Tun Home Center pa asina abo por buska e regalo pa dia di mama. Wak e setnan nobo ku nan a haya riba e pantaya aki. Masha bunita mes. Kashinan nèchi bo pone den sala. Tambe bo ta haya kusinchi, bo ta haya sofa, bo ta haya e mesanan pa pone den sala i hopi kos mas bunita Ku nan tin pa bo aya na Wing Tun Home Center. Regalo pa dia di mama. Bai regalá mama un regalo di Wing Tun. Bai buska di bo, nan ta warda riba bo. Nan por arma ful un kushina pa bo tambe ku su kashi, ku su bar nechi, ku su lavamano i tambe barnan di quartz stone, marmer of granit. Nos a trahe. trahe pa bo. Nos tin layaway plan kaminda ku e prijs ku bo mira esei e ta keda. Nos no ta tira interes ariba nos nos prijsnan ora bo ta usa layaway plan. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku Cool Squad ta keda na San Nicolas. Anto, esaki ta e temporada ku bo tin ku buska bo erko pa Dia di Mama, Mother's Day Sale, un baratio pa Dia di Mama ta loke nan tin aya na Cool Squad na San Nicolas. Tuma kontakto ku nan, buska un erko pa mama, regalá mama djadumingu awo su regalo, sinku 68 95 93. Auntie N, nan tin nan special awor aki bo por cumpra bo sticks y haya un gratis. Un paki di sticks bo ta haya un completamente gratis. Probecha ariba tur loke Auntie N tin pa bo. Nan lemonade ta hopi dushi, nan pretzel ta tremendo. Bay bishita nan y awor aki bo ta cumpra un pretzel bo ta haya un completamente gratis na Auntie N na Alhambra. Candle oil, e mihó azeta, e bòter kòrá tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Buska di bo awe pa asina bo motor di outo, motor di boto, etc. Bo transmission di outo ta salu salu ku azetanan di candle oil bòter kòrá tapa pretu. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Bo ke cumpra catochi di dos, tres, cuater cifra y ke premionan bon bon paga? Awel Bequi Lottery tine pa bo. Tambe mi keda corda bo riba Ecotech. Ecotech tin e servicio residencial y comercial tambe cu bakinan di sushi y nos ta piki nan y nos ta bay cu nan ora cu bo caba di yena nan. I tur siman nos ta piki sushi na kas tambe ku un tremendo servisio i un baki ku ta karga mas sushi. Aruba tambe mi keda akorda bo riba Taco Bell. Taco Bell ta sabroso. Taco Bell ta e fast food di mas barata na Aruba, esun di mas dushi tambe. Bishita nan. Nan ta na Noord, nan ta riba Sasaki i tambe Santa Cruz, tur tres ku drive thru i restaurant. I patras di korte na Kinikini Building, nan restaurant tambe ta warda ariba bo. Bai bishita Taco Bell awo pa bo chalupa, bo soft taco, bo quesadilla, bo flauta, den combo of su so, nos ta prepara tur cos pa bo. All to Car, All to Car ta bende bo autonan electrico si bo ke, autonan electrico, autonan, bo mes sa, autonan nobo, autonan SUV electrico, van electrico, pickup electrico, tur e autonan gasolin tambe, standard Of transmission, automatic transmission, bin test drive bo auto na All to Car, sera bo deal y bay cu bo auto. Dolce Express, esaki ta e lugar cu ta bende un pasta masha dushi mes. Hopi sabroso y abo mes bo crea bo mes un pasta, nan ta prepare pa bo. Bo por saborea e pene, e linguini, e fettuccini, tur esey nan tin pa bo. Yama nan awo, diesunor y mei caba nan ta habri te cu diesunor di anochi. Sinku seis seis 35 85 ta e number di telefon. E kampion ta korda bo ku djaweps awor ta un dia liber. Djaweps awor ta Asension. Anto bo ta bai na kampion, bai buska bo champou. Nan a bolbe haya champou. La mata bon ruman e dianan ka pasa, awor e ta bai daña. Bo tin ku probechá bai buska bo wan stek ku kabes pa djesinku heldu pa sako anto di champou pa bo prepará un tremendo sòpi. Ku ta lanta morto fo'i Santana. Tambe pasa buska bo mochi di champou pa djaweps awo ora bo ta na kas dia liber bo por prepara bo piská hasá. Esei ta bo champou. Tambe bo por buska bo mulato na mochi òf bo pargo, piská kòrá kòrtá na mochi. Tres piská, mulato, pargo i e champou tambe nan tin pa bo. Pa asina djaweps awo bo tin bo piská pa bo hasi i saboriá na kas ariba un dia liber manera djaweps ku ta e Hemelvaartsdag, dia di Asension. Ok, no lubidá. Bai buska di bo. I e siboyo pika temperá di mes esun masha gustá mes, nan ta bende masha hopi siboyo pika temperá na Kampion, no? Pa bo sa. Pascal, bo ta ei? Presente. Nan a prende un koe pa bo of no? Presente, presente. E koe a prende nada? Si, si, si prende. Ah, le marca no. Pasobra tin su yen suceso. Nos por pasa un rato. Yes, dos or mas 28. Prome ku nos bai na suceso, mi ke informa bo ku tin un situacion di coriente tomando lugar San Nicolas y Sabaneta. Ta sin coriente na e momentonan aki. 11 minuut pasa mas o menos Elmar a informa ku nan tin problema ku distribushon di koriente i nan lo laga sa dentro di poko. Nos koleganan ta bayendo direkshon pariba. Pa asina nos ta live aki rato den Enfoke pa bo tambe Hende por sa rabia. kiko ta pasando. Mas si un toteki, si ta un blas, si ta un yuwana, si ta un auto of el a kibra su so. Of ta mata. Pero pa kiko ta koriente ta bai na Aruba? Nos ta birando un pais kaminda pa siman tres bia sigur tin un of otro interupshon den un of otro bario. Nos a kuminsá kompetí ku Venezuela i Repúblika Dominikana. Ke men e ta un situashon fastioso. Mas nos invertí, mas miyon web invertí, mas miyon Elmar invertí, E no ta resultando den loke pueblo ke. Mi no sa si e direktornan ta drumi bon anochi, mi no sa si nan ta drumi na pas ku nan konsenshi, mi no sa si nan ta pone kabes riba kusinchi i pega soño, pero pa bo ta direktor di un empresa ku bo delivery, lokual ku bo ta entregá na e pueblo ta inferior i pueblo, bo kliente no ta satisfecho ku bo, tuma honor na bo mes no ruman, bai bo kas. Hasi e pueblo aki un fabor. Bai bo kas, bai deskansá bo kurpa, buska un otro trabou, pasobra e trabou aki no ta pa bo. Mi ke men, koriente ta bai konstant, konstant, tur di, den wikènt koriente bai, awe ta djaluna koriente bai. E e trahadónan di Elmar mes tin wowo riba e direkteur no, di Elmar, pasobra nan ke men, laga mi bisa bo kiko nan ta papia, ami no por bewijs'é, pero segun nan e ta hasi werkbezoek. Werkbezoek, ke men Elmar ta paga pa hasi biahe di trabou, anto ki ora unda ke bai, e bai Kòrsou, el a bai Colombia poko dia ei, tin kompetensia di kabai. Ke kasualidat. Pa kasualidat. Pa kasualidat, anto su hendenan, su famia mi ta kere ta kompetí tambe. Ke kasualidat. Anto e ora ei, i i segun nan ta bisa paden, na Elmar, mi ta bisa bo loke nan ta bisa bo paden, ku Ta werkbezoek e ta bai hasi, ke men e ta, si ta asina, si ta asina, si ta bèrdat loke nan ta bisa, pasobra ta di alma nos ta aye, di paden, si ta bèrdat e ta bai ku werkbezoek, ke men pa e e Elmar ta paga pa e bai supuestamente hasi bishita di trabou, anto e momento ei bo tin eventonan di kabai, kompetensia di kabai, pasobra e ta un amante di kabai, aparentemente e tin Sernan kerí di dje ku ta partisipá, lokual mi no tin problema, pero bo no por bai a kosto di Elmar su plaka. Bo si bo ke bai, bo no mester gaña ku ta werkbezoek. Si ta asina, pasobra e trahadónan ta bisa ku e ta bai ku werkbezoek. I komo por arte de magia. Tin kompetensia di kabai kaminda su famianan ta partisipá, tantu na Kòrsou komo na komo tambe na Colombia. Segun mi ultimo ta ta, si mi no ta herando na Pereira of ta na unda ta ta. Te men e e e ta manera fastioso no, pero pa bo sa Anthony ku nan tin wou riba bo ariba bo weganan feshi ku bo ta hasiendo. Pasobra nan ta bisa ke kasualidat ke men pa bo komprende. Pero mientras tanto e pueblo ta kansa, komersio tambe ta disgustá. Kada bia koriente ta bai esei na kinan ta kima bo ekipo. Paralisa bo operashon. Ora koriente bai POS machine ta traha, bo por swipe, bo por traha, bo por deliver. Anto e direktor ta keda einan. Ruman, e di dos bia ku koriente bai bo mester bai bo kas. Pasobra bo no ta sirbi, ruman. I bo tin un bord einan ku un show no Maduro komo president ku por subi trapi. E por yuda ni su mes. Ku tur respet, Mi ta bisa bo ku ami tambe ta bira bieu ku mañan ku Dios ke. Pero pero e no ta hende Pero bo apto no pa por ko'i. tuma un funshon polítiko asina pasobra bo no ta apto. Bo tin ku bisa pasobra kiko mañan nan yama mi bisa mi Patrick bo ke bira direktor di un banko. Mi mester bisa bo sa mi no sa nada di banko. Bisa mi maneha media ta esaki ta mi kuki. Pero Maneha un banco mi no por. Perde bo ke bira mecanico di auto mi no por. Di baina mi ta yena awa pa wiper. Ke men. Sho no por ni ni tene un schroefdraaier in su man. Sho no ta meneer di skol. Ku tur respet, meneer di skol. I pensioná, homber kasi ochenta aña, ruman, ki ora ta basta? Ki ora, bo ta den dos bord, pasobra bo ke kobra. Golos pa plaka. Golos pa plaka di pueblo. Boso no tin bergwensa. Boso no tin bergwensa. Kiko ta sufisiente pa boso ranka i chika di e pueblo? Awor sho no. Si bo ta president di Elmar. Anto nan ta duna un tremendo servicio. Patrick ta keda Pecha keto. af pa bo. Ta keda keto. Mi ta bisa ya, nan ta, obviamente nan no ta pone Brad Eman como president pasobra ruman di Mike. Nan ta pone un hende di, di, di mep. Ya bo ta mepista raha. Mi ta respeta esey. Bo ta defende hasta e maldadnan di mep, imagina bo. Pero mep di ku komprondé i den esey mi ke bisa publicamente, den esaki, den e tema aki, mi tin mas respet pa Raiz ku mi tin pa avp ku mep. Rais ta pone hende drechi den nan bordnan, hende kapasitá. Hermano, e, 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 e Raiz ta usa e hendenan ku AVP a usa ku ta profesionalnan. Hopi bon. Esei, esei ami ta haya Hopi hopi bon. bon. So ta hendenan prepara ku AVP ta ta tin den su maneho di gobernacion. AVP tambe ta konosí pa pone taxista ken ku ta den bord. Ku tur respet. Esei tambe ta tin, si. Ma komo ne ke men? Aki bo ta pone abogado, un hende ku finansa, un hende ku eksperiencia. Ok, I like it. Wak su di Seitar? Wak esun di Seitar ku ta kai bou Geoffrey? I wak esun di Webb ku Gus Oduber komo president. Ku tur respet pa Gus, mi sabi kiko Gus sa di produkshon di awa i koriente. Nel Oduber den bord, splika mi. Splika mi. Ainda? Nel no, awor a bira. El a bira awor? Awor a bira, awor. Ai, no. Aña pasá. Nel, ma ki ora ta basta Ora ku nan a saka Nel for Seitar, pasobra Geoffrey bis'é, dal un wòk, osea tempu di Evelyn e ta di den. Dal un kaná. Dal un kaná, no, tempu di e muchacho homber aki, Chris Romero. Dal un kaná. Pero e por perde 3000 florin pa luna, bo comprende? Anto e ora el a hañ'é na web. Splica mi, bo tin tanto pensioen di minister president, bo echt mester plaki web ei? Pakiko ruman? Anto e ora ei mi ta haña falta pa boso pone hende ku no ta den board pasobra nan ta chupadó di di mep, Pero si no hende ku por kuestioná e kompania, kuestioná e direktor, si ey wara wara koriente bai, bo tin ku duna leg verantwoordelijkheid. Anthony ba biaha, mi por haña un rapòrt ki bo bai hasi e biahe, kiko el a produsí pa Elmar, abo meneer Koolman kiko el a produsí pa Web, abo Ricky Laclay bo bai pa RDA, FEMSA, kiko el a produsí. Esei bo mester den un bord. No pa bo pone hende ku ta politi oh bo mag ta politikamente ligá atrobe mi ta bisa bo no tin pone un eiman den bord ora mep ta na manda mi ta respetá esei tambe pero pone hende ku tino mester tin hende ku tino den mep ta Gus Oduber mester bai den tur bord Nilo Swan mester bai den tur bord e sho e kome aki Ton Ton Royer mester bai den tur bord kon por ta no tin mas hende ku tino den mep i nèt esun nan boso a skohe niun no tin tino niun no tin un track record. Anto den esei mi ta bolbe bisa, Raiz ta hasi un mihó trabou na Arubus, mi a wak na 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 Seitar, segun mi poko dia e ta kambiando na Postkantoor. Nèt e kompanianan ku ta bou preshon, Selimar tambe segun mi, mi no sa ken a bai den bord di nan, pero pero nan ta pone konosí pa pone hende eksperto. I esei, meskos mi ta kritiká, mi ta elogiá e echo ei. E forma ku nan ta skohe hende, por ta hende no ta ni vota Raiz no. Pasobra mi ta kòrda nan ta tin Hans Shinfat komo president di di Greg Petersoni, e Vrije Zone, el a kambia segun mi no ta president mas, a bin un otro hende. Pero Hans Shinfat mi ta duda a vota pa Raiz, ta duda, pero el a ta ei, ke men un hende drechi. Anto esei nos mester na Aruba. No wòri ken ta berde, ken ta gel. Ken tin tino, ken por dirigí, ken por kontrolá. Pasobra awo koriente bai na San Nicolas ku Sabaneta. Kiko ta pasa? Nada. Niun hende bisa nada. Nan ta rabia. A bai brown out den weekend. Ba tende Elma, ba tende web tin bisa kiko a pasa. Web no, no sun. Nan ta bisa bo ta bai check, despues ta benta bo leu, despues dos, tres siman bo tin nada mas. Ba tende algo di web di brown out ultimo? Nada. Ketu. Tur, pasobra Aruba tin ku tum'é tòg. Ketu. Esei tin, un tin otro. Pero einan bo mester un Gus Oduber pa sali afó bisa wara, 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 ami komo board member, voorzitter, señor Koolman, bin aden kinan. Kiko a pasa kinan? I kon bo ta bai evitá ke ta ripití? Pasobra si no mi tin ku tuma medida. Pero no, bo ta kere Gus por bisa koe. Gus ta dependé di e plaka pa e biba. E tin penshon kaba, pero e ke mas. E ke mas. Anto yori bo ta politicamente liga, anto yori bo no por controla. Nos mester hende den board pa controla nos compania di utilidad. Pone nan strip. Ami conoce otro companianan priva, priva. Mi conta boso un story ke pasa. Hopi aña pasa, mi amigo Juan David Irosquin ta director di Irosquin and Sons. Fastioso, mala mucha. Anto un amigo di su tata, Su amigo di Weima. Karl. Karl Wever a bin kumpra un Mustang. Segun mi pa e meo pa su yu. Karl Wever di Weima, komersiante renombrá. El a drenta den, anto el a bisa e bendedó, Tene aki, mi ta bai na bo, mi sa kuantu chèk, sinku chèk, kuatro chèk, postdated, anto pa mi paga e suma di e outo pa, si ta pa Karl me ta pa e yu. Anto Juan David a bisa, No, cash. Òf bo ta kumpra e cash òf bo ta bai banko. Mi ke tene nada, mi no ta bendé. E guy manda, si, pero bis'é, bisa punta Rubencito, su tata difunto, tebita na bida. Punta Rubencito ta Karel. Juan David, no, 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 sa ke ta, kla. Ok, el a sali dje nan. El a bai na Hans nog, el a saka un Lexus of el a saka un Toyota karo. Anto ora el a kaba el a bai na e tata di Juan David el a bisa kiko a pasa. Bo sa kiko e tata a hasi? El a traha un board of directors, un supervisory board riba Iroskin, anto bo sa ken a bira president? Karel Wever. Tempi defunto Joe Maduro tambe ta den. Sí, sí, sí. Dikon? Pasobra nan ta tene e direktiva i e gerensia skerpi. Skerpi, kontrolá nan. Pa! Ey, chòmber, ke, no, nan sa ku e bord no ta hasi wega. I nan no por fire e bord. E bord por fire nan. Nan ta keda yu di doño, por fire nan komo direktor, no komo doño. Pero nan no por fire e man, e, e bord. Asini defunto Rubencito a prep, igual su negoshi wey. Wak kon nan a pasa den un struggle, wak kon nan a sali duro y nan ta un di e miho compania, miho para awendia. Dikon? Pasobra bo tin un board ku ta wanta, anke ku ta yu di doño, pero ta wanta nan skerpi. Anto esei mi ke, mari esunnan ku ta bai den politica, esunnan ku ta bai den elekshon otro aña, por percura pa nos hasi un ley. No matter si ta geel, berde, bruin, kora, ken ta na mando, e board di tur nos kompania di utilidat, kompania nashonal, mester tin un, ta koe mi palabra na hulandes atrobe? Un, ku bo ta pone ken mag bira miembro di board, kiko ta e rekisito. Un palabra mi ta bai yega na dje, ku ta kiko ta e rekisito ku un persona mester tin pa drenta board di un kompania estatal. Kiko ta e minimo vereisten ku bo mester. Anto si nos hasi esei, niun problema. Kon? No, no. No, no, no. Sus. E, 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 e. Ta kòrda e nòmber awor, pero mi ta yega na dje un djis. Mester tin algo, un mínimo vereisten, bo ta bisa boso kiko, e ori bo ta, um, um, bo por bira miembro. Cualifica. Sí, bo, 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 bo tin un, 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 un kobe, por ta aki den nos mester un hurista, un accountant, un hende ku tin un trayecto di 30 aña den maneha negoshi. Profielfunctie. Ai, ai, schetsprofiel. Nos mester un schetsprofiel. Anto, anto, si e hende ta geel of berde, mijn best, pero e tin e minimo vereisen ku e ta un abogado, of e ta un fiskalista, of e ta un Otro experto. Paso awoki si no nos ta bay keda tur dia, ay shownan, awe noticia ta habri informa bo cu Sabaneta cu San Nicolas ta sin coriente, pero niun hende ta para responsabel. Director no ta sali mee, e no ta bisa nada, e no tin consecuencia p'e, Board of Directors di web ta na soño, Board of Directors di Elmar ta mancaron, ta hendenan cu no por subi trapi. Anto, that's it, niun hende, niun hende ta leg verantwoordelijkheid. Anto klaro, Speed ku Patrick ta fastioso, nan ta keha, ken nan ta, dikon nan tin ku zondra. Pasobra ruman, bosan ta strobando bida di e pueblo aki. Bo ta keda normal kada bia anochi, bo sa kon malo nos mes ta sinti pa nos kiba un notisia ku awe nort ta sin koriente, awo ta Santa Cruz, awe ta San Nicolas ku Sabaneta. Atrobe, atrobe. Atrobe i nada ta pasa. Uno, nan no ta bin mañan bisa bo kiko a pasa. E ultimo blackout, abo sa ke a pasa? Ami no. Ami no. E unico cu mi sa, nos ta bay haci un investigacion. Te awe. Mi amigo Glembert Cruz a sali y bisa, no, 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 den un luna mester tuma cos, si no mi ta tuma medida. Gambi, kico a pasa na web? Mi yama Glembert, mi puntra, amigo, San Nicolas a sin coriente, bo sa pakico? Nan no ta ni yama Glembert bis'e. Nan no ta ni yama gobierno, minister, informa. E hendenan aki ta biba riba un isla di nan mes. Hopi aña pasa. Hopi aña pasá a bai un fiesta na gobernador, gobernador na Radisson, Nieuwjaarsbal. E tempu nos ta invitashon, awor ke no ta invitá nos mas. Pero ta oké. Mi ta bai kas di Speed na Kamai, bai fiesta, mi ta pasa mihó ku ta gobernador. Pasobra nan tin piská, chinchaibi. Anto, mi a bai e fiesta, anto mi a bai papia ku un direktor di web. Mi di ku mi amigo, e, ke tin? Bo kaya ta hot. Ta skucha nan ta papia den wandelgang ku nan ta rabia ku bo. E di niun hende no por hasi mi nada ruman. Ami niun gobierno ta manda riba mi. Ami ta wet. Mi di pero e papa e bo sa no pa nada no rabia ku mi pero ken ta doño di web. E di mi no ta traha pa politico Patrick. Niun politico ta bisa mi nada. Ok. Seis luna despues e homber ta sin trabou. Pasobra un politico a kit'é fi trabou. Anto bo sa kiko ta e doló? El a bai korte, el a pèrdé. El a bai hoger beroep, el a pèrdè. E hues a bis'é, Ora bo ta direktor, bo ta gana mas plaka ku e trahadó, i dia ku e polítiko no ta konfia bo mas òf bo doño di trabou no ta konfia bo mas, e ta kita bo. Esei ta e risiko faktor ku bo ta kobra normal 30% mas ku e trahadónan pasobra bo ta direktor. I ora un negoshi bai bon òf malu, hopi bia e direktor ta e promé ku ta paga e preis. Loke mi ke splika ta ku nada no ta pa semper. Nada no ta pa semper. I no kere bo ta direktor di un kompania di di gobièrnu anto no nan por mishi ku mi. Ate pa la kasa ayo move te awe nunka mas. Ta pasa. Ke men mi ta skucha gobièrnu ta papia di prestatie management heel leuk. Mester tin pa e direktornan tambe. No solamente pa e trahadó. E direktor ku ta laga koriente bai tur luna. Pasobra wak, mañan Speed kore ku outo, Peter kore ku outo, dal un pai lus benta abou. Koriente bai den e bario, bon por rabia ku e direktor. Mi ta komprendé pasobra ta Peter ku a dal e outo. Mi ta komprendé. Pero ora ku nos tin añas ta bisa direktor di Elmar, en bes ku bo ta kumpra outo nobo, Ford Mustang pa bo kore ku nunka di bo bida lo bo por a paga si bo tabata traha na hospital unda bo unda bo a bin komo magazijnmeester. Kome un plaka i sak. Ku bo mester a pag'é ku bo mesun sèn lo bo no pag'é. Pero awor ku mi plaka, ku plaka di pueblo, bo ta buska un outo karo den un momento ku henter pueblo ta den un momento di austeridat. Bo ta manda un señal robes. Kaminda bo ta hisa preis di koriente. Konstant. Anto e ora di pueblo ta bisa bo, Kore e kabelnan bou di tera, ruman. Pero no tin plaka pa esei. No, ta hopi plaka. No, pero pa e lease di bo outo si bo tin. Pa bo biaha si bo tin plaka. Pero pa bo kore e, si bo kore e, e kabelnan di koriente bou tera, Patrick dal pal i lus of Speed a dal pal i lus, koriente no ta bai. Pero awoki no solamente ora nan dal pal i lus. Pober Speed a si aña, su kasá a kumpra dos blas di helium p'e, e blas sali a bisa happy birthday, dal den e kabel, henter nort sin koriente. Ta di unda sali mi ki tin, mi tin 48 aña. Ami nunka mira ku e blas. Nunka di mi bida, den mi 48 aña, ami a tende ku un blas Ta pega y ta pega den un wai coriente, anto no solamente e cas, henter e bario ta keda sin coriente. E ultimo ta dos districto keda sin coriente, e ultimo, pa un blas di helium. E no ta normal, amigonan. Ayer Turibana keda sin coriente pasobra pal di luz a un kibra den tres. Esey ke men ku no tin mantencion. Un pal di luz a kai kibra den tres. Suso ku suso toch nan dal den Sí, lleno. no, nan dal den lleno. Awor, Ken bo si kulpa bo? Ken bo di kulpa bo? Dios? Biento. Pal di lus, biento, naturalesa. Pal di lus a kai suso putup. Kibra den tres. Turibana keda sin koriente. Ke men, si ayera Turibana no tin koriente. Djadomingo. Awe Sabaneta ku San Nicolas no tin koriente. Eur mi ke puntra e pueblo, te kuanto mas nos ta bai keda man krusá? Minister Glenbert Croes, abo ta minister di energia, te kuanto mas bo ta bai keda man krusá? Tolerá. Paso papa, Ta bo tin miedu tambe otro akua. aña ora di vota nan no ta vota pa Anthony Iruskin, ta pa abo nan ta vota òf keda sin vota. Ke men Glenbert Croes tin ku realisá e ta Politicamente responsabel pa maneho di Elmar. Ke tin hopi di bishi den mi no sa, pasobra tur hende di Evelyn. Hasta e abogado. Tur, imagina. I ta Evelyn a nombra e director. I ta Evelyn a nombra e Ora director. ke el a kabi nombra su hendenan, el a ora bisa pasa pa Glenbert. Pero mi amigo Gamby, abo tin ku tuma over, ruman. Pasobra ora hende bai elekshon, si bo no baha prijs di awa i koriente djawo pa elekshon, tin problema. Si koriente keda bai tur siman asina aki, tur dia, manera ta bai yendo, abo tin problema. I bo tin ku bisa e gai ki, Meneer Iroskin, bo maneho deskabeyá ta pone hende rabia ku mi. Anteori nos tin problema. Si bo ke keda traha ku Evelyn, bai bira, bo bai bira koordinador di nan. Hu, bo no, kòrda bon, Evelyn a bisa e no tin mas ku bintisinko koordinador. E tin masha tiki mes. Mike man tin shen kuarenta i shete. Evelyn tin bintisinko den bestuurskantoor i shen 31 na Futura. Via Futura. E ora bo ta bai traha na Via Futura. Bo ta traha via Futura, Anthony, no hende problema ku bo. Pero ban pone un hende na El Mar ku tin. Bo sa kita e homber Henrique Zinan. Ku Nel Oduber a nombra by the way. Imagina. Ta avp nombr'é, Nel Oduber a nombr'é. Evelyn a gaña maba den por di misa. Den por di misa. Bisa no, señora nada ta pasa bo yu. Ba kita e homber. Ata El Mar, dje dia ei ta bai malo. Awor bo ta kita un ingenieur. Bo a pone un magazijn meestrinan. Anto awor Aruba ke puntra dikon koriente ta bai tur dia. Pero Aruba, bo a skucha kima kai bisa bo? Nos tur, ami tambe, nos tur a para man krusá. Laga Evelyn Wever Croes kita un ingenieur ka bin for di Valero. Un guy ku vive Valero ku sa di koriente, ku ta maneha e. Prepará, studiá. Rubiano. Di Paradera. Rob Henriquez. Piedra Plat. Piedra Plat. Bosnan y nos tur a para man cruza laga mep kite fe trabou. Anto kora bo ta primo di Xiomara Maduro no? Primo di Xiomara. Ni para pe. Xiomara awor pa colmo Xiomara no ta para pa niun hende mep, ta para pa gaira di avp so. Xiomara awor den honeymoon by the way. E ta den honeymoon cu hende avp, pero en todo caso, nos a contaba esey ki rato. Por ta ta bira avp siguiente eleccion nos ainda. Bosnan a laga kita primo di Xiomara fe trabou na Elmar. Pone un hende ku no tin eksperiencia den elektrisidat i nunka a maneha un kompania, tabata semper trahadó, manager. Anto awe nos tur, ami tambe, ke puntra dikon koriente ta bai tur dia? Bo ta komprende ki kontesta ta awo? Bo ta komprende e kontesta? Nos mes a permití e koki i ta p'esei e ta un kritika pa henter pueblo i mi tambe ta tum'é pa mi outokritika, nos no mester permití kon aki mas. Nos no mester permití koki mas. Bo no por pone un hende inkapas i despues bo ta puntra bo mes, ey, pero dikon amo e kos ta bayendo malu? Pero ruman, un siego ta lei un lamkinan. Pero ban wak kiko mi amigo Glenn Cruz ta bai hasi. Paso no depende di Shon No Maduro, e no por hasi nada. E ta president di board, e no ta bai hasi nada. Ton Royer, e no por bai hasi nada, paso Ton ta depende di gobierno pa su entrada. Entrada, Ahora bon, ta homber ku nan banco kabi bende su su edificio na Findishi. Ke men financieramente ton mester trabou, ken tin otro entrada. Anto di ki nos a hasi? Man krusa? Of nos ta bay kuminsa bisa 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 e politico ku bo vota p'e ku bo no ta kontento ki ta pasando na Elmar. I mi no ta bisa bo solamente bo tin ku bisa esun di mep. Si bo vota pa avp, pa Raiz, pa Otmar, pa Marisol, pa Miguel Mansur, e politico ku bo a vota p'e, e sa ku bo a vota p'e, lag'e sa. Boso ki ta pasa Aruba, boso mester kuminsa bai mas na boso parlamentario. Pone preshon riba dje. Anto bisa si no mi no ta vota pa bo mas. Anto laga nan bai den parlamento, yama gobierno den, bin ku Elmar i responsabilisa kiko ta pasando na Aruba. I kon bo ta bai dreche. Paso por ta Anthony ta bin bisa mi, ami no por yuda, paso pa hopi aña nan no a hasi niun mantenshon, nan no ta inverti, gobierno ta kohe tur e plaka na dividend, torno ku bolbe, ami no por. Anto e ora por ta parlamento ta bis'é, awel amigo, nos ta desea bo hopi éxito den un futuro trabou. I purba di ta eksitoso na un futuro trabou. Kla! Paso, si bo ta bisa bo no por fekse, bo no por regl'é, ta bon. Chau peskau. Ban pone un hende ku si tin wes i lomba, konosementu tékniko i kisas un ingenieur pa manehá un kompania di koriente. Paso, na Aruba so bo ta buska un bakker, un panadero pa manehá el mar. Bo ta komprende? En ta bai. Nos ta bai haña kontakto aki rato ku nos koleganan, nan ta nan ta bayendo pariba kaba pa asina duna nos. Nan mester pasa ku tur e habitantenan, nos haña yen yamada di voice note di tur e hendenan di San Bisiña Nicolas. ta rabia pasobra nan no por mira enfoke. Awor nan tin ku mir'é riba nan telefon, gasta nan data. Nan no por mir'é na televishon pasobra Casa sin coriente net ora hende ta lunch, tin hende ta sosega, hende grandi cu dal siesta, no por, pasobra coriente a bay atrobe na Aruba, na Sabaneta y na San Nicolas. Den fin di siman, prome bo bay e conan tristo ey, ban pasa un co pret prome, no? Entonces nos haña un bishita, no? Xiomara bin bek. Xiomara bolbe. Ami no sa, tin un co cu yama, tin un co cu yama reces. Bo sa cu, bo sa cu posicion ta trek pleister tambe. Pa loke bo no tabata por te skol. Awor si bo por. Awor bo por, pasobra e posishon di un minister ta bira bo trekpleister pa bo logra loke bo. Probechá, probechá. Pa bo logra loke bo no a logra te skol. E gai tabata gai manga e tempu ei, e no a washo mara. Pero awor, awor ku e ta minister, e por trek. E ta trekpleister. E ta bezig, e ta bezig ta trek nan. Segun kai e ta papia. E ta gaina ku tipo. E ta trek tur e gaina ku tipo. E úniko kos ta ke gaina ta drenta manera den un roldeur. Rum, nan sali bek. E e e tabata di honeymoon, di vakansi ta. Pero e tabata e tabata asina na na el a pasa Calle Ancha na Riohacha. Pasobra e tabata na Riohacha. Pasobra mi hendenan, mi hendenan di Riohacha, pasobra mi mi ta bishita Riohacha, no. Ku yama e hende ta Guahi, Gua. Wayu. Wayu. El a bai saka mi hendenan Wayu e abou nan, pasobra ami ta ami ta un gai ki men den un aña mi a bishita Riohacha komo ocho bia. Un par di bia, si. I bo mi a bai ku mi tambe. Si, mi a bai. Nos ta kent in huis. na Riohacha, na costa di Colombia, caminda tin nos hendenan Wayuu, nos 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 indionan, nos hendenan cu tabata bin cu canoa Aruba tempo aya, Riohacha. Anto nos hendenan a bisa nos cu nan a mira Xiomara den un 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 actividad, te mire, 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 tur na blauw paskel, mire. Sí, sí. Aha, zoom pa mi, e ta contento nan. Ken kai den banda tanto? Zoom in rato pa mi, wak ken e bajan, esei ta e bajan. No, mi, mi wak un potret ke bajan si. E ta, e ta skonde? E prome ku mi bolbe haña es un trano, e palabra ta kind aan huis. A kind aan huis? Ami tambe bisa kind in huis, mi ta es un trano. Bon, ta mucha den Kind kas. aan huis e ta. Aan huis? Kind aan huis. Bo ta kind aan huis. Ta bon, eso sí. Prome ku mi haña meneer Roy Snake manda mi un trano. Muriendo y aprendiendo. Claro, e long, kon ta bisa? Long life learning. A teki. Esei, esei no ta gai no. No, no, esei no ta gai no. Esei no ta gai, esei no ta gai. E gai tin sangre colombiano, e ta biba akinan. Ok, ke meneer Ori Xiomara bai conoce famia? Aparentemente e na, na, na costa. La tia, que el tio, el primo y la prima. Ay. Xiomara tene aki, fe ora ba sali fe Ruba caba, Nos nan sa a sa. bisa nos cu ken ba bai y Wingo awor ba aki, bai. aha, y awor ba bin back, bo ta sinta den avion, nos haya varios app Ku Di hende potret den dan. avion, aha, ku bo men. Esei ta parse gai si, bo sa? E ta parse. E potret den banda aki ta parse E ta si. parse, si, e ta parse. Pero. Si, gai ta bodyguard Pero dan. e ta, e ta felis, e ta den honeymoon, e di. El a bai fiesta pa ku di present'é komo su amigo. Ah, si? Si, su amigo. Oh. Un palabra masha bunito. Pero awor mi ta buskando pa sa si, si, si el a bai, si el a bai, e wak akinan. E, pasobra eigenlijk, eigenlijk, eigenlijk. E tin reunionnan andando na Aruba, bo ta mira, wak e, wak e pa mi, wak e E pa mi. potret di Minpres. E potret, esun einan ku a kabi drenta ei, e potret aki. Ke men, i, i, by the way, nos koleganan ta na, nan ta buskando Alfredo Colman na ko, no? Na, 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 na web, pero nos dise ki rato. E ta e direkteur di web. Pero akinan bo ta mira, Mi sa si ta pa show o pa kiko o pa tira un puña pa pa Xiomara mes. P'e lanta fe soño, p'e laga honeymoon i bin traha. Si. Imagina wak, el a bai Washington, el a keda un siman. Despues el a bai un dia Aruba dag, el a keda un siman na Hulanda. El a yega Aruba un djabièrnè, el a ranka sali bai. Djasabra. Ya djasabra el a hala kita El a bai. bin Aruba kambia panty, el a bai. Lagi nek, lagi nek. Anto despues di ku e ta bisa, el a bisa nos kolega ku ta, no, fakansi el a bai. Un tin reses, señora. Kiko esaki ta? Bo ta. Politico tin reses. Bo no por bai ku fakansi otro dia. Mi ta komprende bo ta namorá, pero mi ke men, hallo, bo tin ku traha tambe, pasobra kinan bo ta haya, prome minister bisa kinan. Esaki lo wòrdu poni den weekend, imagina bo, e veni trahando den fin di siman, den reunion ku ekipo finansiero. Ken ta ken ta minister di finansas? Pero e ministro ta ei, ta ei Nilo Swan. Nilo Swan di nan. Xiomara ta ei pa saka portret, pasobra e por konta één plus één. Ke men Nilo di nan ku tampoko no sa konta by the way, pero Nilo ta ei. Den reunion ku ekipo finansiero riba e kuadro di presupuesto binti 25 ku ya den preparashon, nos kompromiso pa Pa tur aña cumpli cu e ciclo di presupuesto na tempo. No semper ta facil, pero nos ta riba e bon caminda. Pero e minister di Finanzas mes no t'ey. Of el a saca e potret. Of of e ta den zoom for di cu e indiannan di Wayuu. Pero laga nos scuch'é, pasobra e ta rabia y no ta gusta pa nos a bay entrevist'é. No, Pasobra e menos a stoke. E nos a stoke, pero e bajan a keda Stoke, pa dega. E bajan sali for por di otro banda. Otro banda, pero minister bo ta, ki bo E kere? minister bo ta. Bo ta un figura publico, señora. Nos ta bay keda bo tras tur dia, Tur tanten cu bo ta dia. cobra plaki pueblo. Y mientras cu bo ta bon keiro, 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 pasobra bo bay Washington, despues bo bula di Washington. Tene bo manda bisa ki bo logra na Washington. Juist, bo bay Hulanda. Bo hay placa. Ah. Ke men, Ba kore bin fia 160 miyon na Aruba. Ba bai Washington pa fia placa di Merca. Bo haña. Ta kinan di fondo di pensioen ba bin fia 160 miyon. Y ya bo ta gastando e placa di binti binti sinku. Evelyn ta na mesa busca manera di wak con e ta regl'é. Pero laga nos scuch'é pasobra el ke men Brian ta un stalker. Bon, kon bai? Kon bai, minister? Mi ke sa bo no tin notisia pa duna, no? Echt. Señora, kon bai ku nan un poko? Señora tabata. Ma bai vakansi, mi por bai esei bo ta haya? Kiko, kiko bo pregunta ta, eigenlijk? Tin ki reunionnan importante tumando lugar pa presupuesto, señora ta ausente. Ta ta mihó momento pa biaha? No tin pro, no ta ta tin nada di reunion di presupuesto. No bin ku koi kens, pasobra bo ta buskando algo pa hasi notisia kuné. Pero mi empresa reuní ke tin pa ku. Mañan mi ta na trabou, mi ta atendé. Tur kos di trabou. Boso tin ku ègt stòp ke kos akinan. Tur kos bon, señor. Pasa un tardi. No, p'esei mes, meneer. Ègt stalking di hende. Bo tin ku para i respondé i duna splika pasobra aparte ku bo tin un outo i nada manera bo pa bin for un bo no mester sende e ko di keinta blad pasobra ya e pa bin for Rio Wachi Rio Wachi ta hopi kayente si no no ta hopi no ta hopi kayente lo kai bo sa masha bon e sol ta kima manera demonio abou no i i i i bayiga kinan ke kone bo mes sa bo tin ku splika nan ku Bo tabata di bo bai keiro, bo bai honeymoon. Pasobra bo a bisa bo bai vakansi, pero bo a saka potret den un reunion ku hende, den un presentashon. Aha, den un aktividat. Ta ki tipo di vakansi tantu? Na, na, na un dje edifisionan na Riohacha. Bo bai konosé la familia, los primos y las primas. Ta bon, pero. Bo mag. Bo mag, klaro, ta bo pleno derecho, pero no ku plaki pueblo. Anto e ora mi ta kuestioná tambe ki mishi bo ta bai via vip room. Juist. Bosnan a kita besaril fe trabou. Paso Becerril a usa vip room riba Den bo vakansi! riba buelonan privá. Awo aba bisa ta privá bo bai, vakansi bo bai. Paki bo pasa vip room? Mi tin ku bisa bèrdat, mes ku mi ta kritiká Geoffrey Wever, pero tambe poko di Glembert Cruz a biaha privá, privá, na para den rei otro banda. Na para den nan rei check in bai paden. Sin polis, sin vip room, pasobra no ta un biahe ofisial. Pero ora bo ta ku vakansi, bo no por pasa vprum. Pasobra ora bo bai vakansi ke Bajan, e pregunta ta, bakoi bo bakoi bo maleta ku tur e pañanan nobo kono ku bo a kumpra, bo a pasa via duana òf bo a laga nan kohe John John kohe hink'é den por di vprum, sali pafó. Bo tasnan di wayuk, bo alpargati. Alpargati bo a trese nobo nobo ku tur e koni. E regalo tambe pa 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 Tanchi. Kon yama e camisa ku nos ta kumpra ei? E lugar? Guayabera. No, es un marka colombiano ei. Homber. Ah, eh, marka di homber. eh, eh, Arturo Calle. Arturo Calle! Tur e Arturo Calle ku bo a kumpra be Bajan, bo a pas'é via duana, bo a paga invoerrechten, bo a gewoon pas'é den banda. Mi no sa, pasobra bo a sali den banda. Bo a sa, bo ta bisando ku ta un buelo privá, ku ta ku vakansi bo ta. Pero bo ta usa VIP, VIP room ku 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 coordinadornan ku tur ko. I by the way, laga mi bisa bo ku ami no sa kiko abo ta hasi. Serio, pasobra bo ta howon, bo no ta presente na Aruba, bo ningun, tur loke tabata e asunto di indexering, abo. Evelyn hasi tur. Evelyn hasi tur. Awor ke ta bezig ku, ami sa staba malo Evelyn ta post e kon aki bo. Un mensahe ta mand'é, no? E ta manda un mensahe ku tanto bal bo tei yo laki tei. Pasobra Evelyn ta post su konan sintá den reunion. Den fin di siman pa atendé reunionnan ku tin di aber ku presupuesto binti binti sinku i asta di indexering, bo no tabata tei den ningun dje reunionnan pa atendé indexering. Indexering ta kai Direktamente pa bo. Pero e ya e shownan nos ku komprondé tambe ku e ta namorá no. E ta namorá. Ta namorá. E ta mane e ta mane Fernandi Florentino, un fan enamorada. Un fan enamorada. Amor, asina ta. E ta un fan enamorada. Pero bo mag di ta felis i ta bo I nos ta gun bo bo felisidat. Bo tin manera bo tin manera ku ku bo tin barbulet den bo stoma den momentonan aki. Esei lo ta un águila si. E mester ta un barbulet basta grandi. Ta acuerda di un nomber come e e Grandi grandi nan. No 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 esei esei es un preto grandi ta esei ta barbulet di morto. No esei no. Ta acuerda esei tro nan tin un anyhow pero con tal cu nan tin un dicho un nomber cu nan ta bisa ora cu bo ta cuenta mi atrobe ora bo ta namorando bo tin mane con barbulet. Vlindertjes in je buik. Ok asina. Pero laat nos check cu Marco, si Marco por tin vlinder, mi ta spera cu no. Marco ta na web! Marco bo tin vlinder, paso e nos tin un ministro di finansa cu ta un fan enamorada. E ta namora, e no tin tempo pa maneha presupuesto, indexering, e no sa kiko ke men, pero el a bay conoce el los primos y las primas na Guayu, hunto cu e Guayunan na Rio Huacha. Anto abuela yega e ta rabia e no gusta cu Brian ta stoke pero Marco nos tin otro problema na Aruba mas cu Xiomara enamora nos tin problema cu Sabaneta cu San Nicolas ta sin coriente Elmar atrobe. anuncia Elmar anuncia coriente a bay y abo ta na web ke men e problema ta mas grandi lo ke nos Ta a mas kere grandi e to. ke men bia ke no ta un blas. Marco conta nos ta cua blas Helium a rementa cu Aruba keda sin coriente aki. Yeah, Patrick, asina mes. Double trouble, segun mi ta locual nos ta pinta scuchando es e ultimo dianan aki. Ora boso haña un chance, corda cu e cu e afkorting ta web, W-E-B, hoofdletter en W hoofdletter, um, pa tene nos honestidad ora cu nos skirbi e afkortingnan aki. En todo. Speed, Si, nos ta aki na web pa nos kombersá ku vosero Asha Dongen paso nos ke haña sa un poko mas di lokual a sosodé den fin di siman djabièrnè. Tur hende tin nan planes, mi mes tabata tin mi planesnan pa djabièrnè pero esakinan naturalmente mester a keda un rato posponí debí ku tabata tin un insidente ku vários área rònt di nos isla a keda sin koriente. Pero pa bai lihé lihé riba lokual ta e tema di aktual unda ku San Nicolas i Savaneta vários área Ta sin koriente, ma komprondé ku esaki ta un situashon di problema di distribushon di parti di NV Elmar i ya kaba pa diesdos ora i 53, kasi nuebe minüt pasá, gran parti di San Nicolas koriente i solamente falta un parti di Savaneta. Esaki ta un informashon ku nos ta hañando for di Elmar relashoná ku e fayo aki, lokual ta e ku un situashon di lokual ta aki na web. Pero, laga nos bai un rato kombersá riba lokual a sosodé djabièrnè, pasobra naturalmente esei ta un situashon. Nos tin vosero Asha Dongen di web. Señora Dongen, konta nos e fin di semana i. Tur e oyentenan di 24 ora i tambe Speed ku Patrick den studio. Sí, en bèrdat ta asina ku djabièrnè tardi den oranan lat nos ta tin un interupshon di koriente. E kousa tabata en bèrdat na web i tabatin manera por a lesa kaba den e komunikado, tabatin un leak den e turbina di gas. Mi mester splika ku nos tin normalmente e motornan Recep ku ta full online, Pero, e turbina di gas semper nos tin el'e komo backup. Pero, debí na e situashon delikado di koriente den e dianan aki i dor di ku dos di e motornan tabata for di servisio pa motibu di mantenshon i e otro pa un mantenshon grandi, nos no por a kumpli. Un otro faktor tabata tambe ku e temperatura tabata hopi haltu den e dianan aki, nos mes ta nota ku ta kalor i ku biento a kai. Dus e fuente di energia di biento, ku normalmente tambe ta den e kombinashon di energia, tambe a sak ful. Dus dor di esei nos no por a wanta e òf kumpli ku E leak den e turbina di gas ta algo ku bo no por premira. El a sosodé i pa motibonan di safety, dus pa evitá ku ta bin kandela den ki forma ku tin, segun nos protokòlnan di safety nos mester a shutdown e turbina di gas. Anto tur esei a kondusí interupshon. Esaki ta un diaber ku ultimamente nos ta bin haña ku un impreshon òf kisas un persepshon ora ku kada rato tin fayonan ku ta generá e problemanan aki na web. Ta algu ku e señor ta bisa no por evitá, pero tin un plan si kisas pa kisas mira un hasi un sondeo, un investigashon rònt di henter web i a kon i kiko por hasi pa evitá pasobra antes nos no tabata mira ku tantu frekuensia brownouts i blackouts. Bo por, mi no sa si bo por konkluí esei, lokual si mi por bisa ta nos tin un plan stratégiko di mantenshon. Dus kada ekipo di planta tin su plan di mantenshon i ta bon tambe pa realisá ku no ta tur ora ta e mesun kousa. Tin biaha e kousa ta den planta n'e motornan, tin biaha ta un outo ta dal den un pal di lus, tin biaha e ta den e sistema di distribushon di Elmar, dus kada biaha e ta un otro kousa. Esei no ta deskartá ku nos mester tin atenshon p'e. I debidamente nos sa, nos ta realisá ku nos tin un ròl vital pa ekonomia i pa komunidat di Aruba, dus esei nos tin ku asumí tambe i esei nos ta hasi. Un top of it tabata tin un kandela parece siman pasá. Tur esaki ta pone kori ku nos por konkluí ku e suministro di produkshon di koriente ta uno ku ta hopi delikado. No e suministro di koriente so, pero sigur tambe e situashon di kalor. Ta bon pa realisá ku kompará ku aña pasá nos ta e demanda di koriente pa motibu di e temperatura ku ta subi, e demanda a subi ku 25 megawatt kompará ku aña pasá. Esei ta hopi. I nos ta purba di keda kumpli kada biaha ku e demanda, pero tur e faktornan diferente ei. ta hunga un rol y tin e atencion tambe di di nos companianan pa wak con ta deal cu esey. Ora nos papia di e tema aki, ta pone mi pensa ora cu campañanan cu nos ta mira na Hulanda ultimo cu e gasto di energia ta ta halto, bisa hendenan pone nan termostat na un temperatura mas comodo, diesnuebe, cu kisas ta haci e cos traha mas eficiente y naturalmente spar. Ta un campaña cu web ta bay haci ora pa bisa nos hendenan, hey, wak bo consumo di airco, no pone na diesshete, diesseis, diesnuebe, pone na binticuatro, asina aki mitiga y Aruba lo ta cla ora pa hisa e temperatura. Nos ta haciende caba. Si si sigui e programanan di Pop Up News riba web su pagina di Facebook, regularmente nos ta papia di e temanan aki. Web hasta tin un calculador riba su website tambe caminda bo por wak cuanto bo ta consumi y kico bo por haci cu tipsnan pa por bah'é. Pero mi ta comprende tambe cu ora ta hopi calor, un hende kier sinta mas largo den su airco of por ta e ora juist e ora hendenan ta bay pone extra airco na nan cas y tur esey ta yuda cu e demanda di coriente ta subi. Dus mi no kier bisa cu ta un rol solamente di comunidad cu mester spaar, no, e ta un rol di comunidad, di web, di Elmar, di nos tur hunto. Tur hende por duna su granito pa nos deal cu e situacion di temperatura halto. Señora, ultimo tempo cu tabata tin tambe un blackout, mi a yegi bay na aeropuerto y nan un turista bisa mi cu e tin añas ta tin, dies, diesshete, dieskuatro aña ta tin Aruba y e no a mira e situacion aki den tur e ultimo temponan cu bo ta haña problema cu infrastructura ta mustra cu no ta wantando carga e capacidad cu ta rekeri na dje. Nos ta prepara, nos ta cla, pasobra mas hotel ta biniendo, mas infrastructura ta creciendo, nos ta mira mas desaroyo. Web ta cla si ora pa suministra e coriente aki cu tin mester dje? Si, bo ta menciona e infrastructura, e ora ami no por bisa nada di esey pasobra e infrastructura di distribucion ta cay pa Elmar. Pa locual ta web, hustamente nos a bin cu e proyecto di Recep 4 pa por amplia nos capacidad. Pero cu tur e, bo por bisa e pronosticonan di crecemento di turismo, crecemento di di edificionan, mas Airbnb, tur e tipo e aumento di temperatura, tur eseinan ta conduci na un aumento grandi den demanda di coriente. Y awor aki nos capacidad maximo di e di e motornan ta cu mi no ta hera, pero don't pin me on it, ta 150 megawatt, pero esey ta bay subi si tin crecemento den turismo y economia. Y esey nos como web lo mester bay anticipa riba esey. P'esey nos ta papiando over di ampliacion di energia sostenibel, no? Ampliacion di energia di biento, di solo, pero tambe si yega asina leu cu eseynan no ta, con ta bisa, yega pa e demanda, hasta nos tin cu bay pensa riba ampliacion di nos plantanan. Pero tur esey ta rekeri cooperacion pa web por, con ta bisa, haci proyectonan nobo y na tempo. Y inversion tambe. Web tin espacio financiero actualmente surplus of tur locual ta bayendo na locual ta generando ganashi ta bay na dividend na gobierno? Con esaki ta hinca den otro? Web ta financieramente solido ori pa haci inversionnan necesario aki pa nan por ori cumpli cu e demanda? Den web su strategia sowieso ta tene cuenta cu reservanan pa por haci inversionnan riba termino cortico y largo. Dus esey ta algo cu semper t'ey. E hecho cu tambe ultimo nos por a scucha cu ta bay cambia of a cambia caba e HFO di efo ta hungando un rol cu e maquinaria di web cu kisas esaki no ta tumando ey of no ta esun kisas di miho calidad pa e aparatura e moderno cu web ta usa. Mi no sa si esey con con e situacion ey ta, locual si mi por bisa y mi por sigura ta cada gota di HFO cu nos ta usa ta wordo getest debidamente prome cu e bay den e motornan of cualke ekipo cu ta usa heavy fuel oil. No tin los di tur esaki ningun mancament cu locual ta e. A kumpra. Nos a skucha poko tempu pasá ku si e invershonnan ku a hasi na e aparatonan nobo, Recep 4 entre otro, tabata esunnan adekuado òf mihó òf ku kisas por a opta pa hasi algu otro. Mi no sa si por bisa ku ta debí na e makinaria nobo, pasobra manera mi a bisa awor, bo tin diferente kousa kada biaha ku tin interupshon. Mi por bisa ku Tur e kinderziektes-nan grandi ku ta tin aña pasá ku e proyekto di Recep 4, eseinan a pasa i nos ta asina leu di hasi un final takeover ceremony otro siman pa ku pa finalisá e proyekto. Pero den un produkshon semper bo tin chèns ku algu ta bai malu. Ya, semper por tin fayo den kualke industria, kualke fábrika. Ta nos deber pa keda chèk esei i zòrg pa kosnan ku sosodé no sosodé trobe. I esei nos ta hasi binti kuater shete, e no ta kaba nunka. Ordo. Pues palabra di Asha Dongen Speed kombersando ku nos aki bibo for di web na Balashi pa lokual ta e preokupashonnan ku ta reina den nos komunidat relashoná ku e brownout ku tabata tin den fin di siman unda vários área di playa komo tambe nort a keda sin koriente i esaki sigur a kousa un sabor amargo den nos komunidat. Paralel na e locual tabata tin e momento ei tabata tin tambe manera señor Dongame a menciona un incidente unda a tin un accident unda auto a ranca un pal di luz cu transforma den area di Rooi Bosals, Cerro Sabana Grandi. Esaki a pone naturalmente cu mas disgusto a bin den nos comunidad y awe den transcurso di oranan di mainta e a cu tabata tin un situacion tambe unda gran parti di San Nicolas y Savaneta keda sin coriente pero esey relaciona cu un reto cu tabata tin den distribucion di Elmar y di nan banda caba na Dios Osorio 53 nan a comunica cu gran parti di San Nicolas haya coriente pendiente di haya locual ta e area di Savaneta. Pues Patrick Speed e situacion di coriente, produccion di coriente como tambe e distribucion di coriente sigur ta keda uno cu tin hopi atencion riba esaki den nos comunidad. Danki Marco y Aisha for Asha for di web Aruba NV for di Balashi esei ta explicacion oficial. Trahadornan ta manda nos app di web y e ta bisa nos e problema cu tin ta metemento di politica. Metemento di politica tin den web esaki bo tin e problema. Y nan ta bisando nos tambe cu tin un problema cu fuel oil. E calidad di fuel oil no ta bon. E ta inferior. Cuestiona si e calidad ta mesun calidad di semper. Y esey ta causando daño na e equiponan. Si ta berdad, ruman. Nos ta bay verifique. Nos ta bay check e coy si ta berdad, si ta mesun calidad of menos. Kisas nan ta busca pa mas barata pa baha e prijs, bo no sa. Pero e ora ta bira menos, e ora e machinnan no ta reacciona mescos. Pero ta coco mi ta bay verifica prome cu nos caba cu e parti aki di enfoke. Ta un situacion fastioso si. Un situacion cu e comunidad no ta aprecia y ora coriente bay na bo cas bo no ta importa bo ken ta na mando si ta geel of ta berde of ta bruin of ta cora. Niun hende cu ta paga coriente tur luna y bo coriente cu bo awa ta un di e componentenan di mas halto den bo gastonan mensual di bo cas, di bo huishouden, niun hende ta aprecia. Y vooral ora ke ta pasa tur siman. Ruman, o bo bay, bo bay dos bes pa aña, Bo biba Por kuné, pasa. bo por biba kuné, pero ku e ta bai dos, tres bia pa siman, e ora si e ta inaseptabel. I nan ta bisa bo, ya, e no ta nos kulpa. Ta kulpa di e Buladeifi, kulpa di Blas, Di Toteki, Toteki, di aksidente. Juana, aksidente. Kulpa di Elmar. Elmar ta bisa, no, e biaha aki ta kulpa di web. Tur ta mete riba otro. Pero abo, siudadano, Cliente, Cu tur luna bo tin cu paga si no web ta desconecta bo bo meter di awa of Elmar ta desconecta bo meter di coriente. Pena la bida bo keda debe. Anto yori bo tin cu keda man cruza. Bo tin cu keda man cruza y rabia ke Juana, rabia ke Toteki, ke Blas cu e e e auto, pero bo no mag bisa nada. Bo tin cu tum'e. Y mane Marco señala, Si mi koe tempu di i atrobe mi ke kompara niun hende ku otro pasobra kada hende ta kada hende ta diferente i kada tempu tin otro sirkunstansia. Pero tempu di Jossy Laclay, ingeniero Jossy Laclay, direktor di web, no ta tin e fiesta aki. No ta tin e kuenta ku koriente ta bai konstant. Ta tin prome ku Jossy Laclay ta tin split chup ku yenko. Ora Jossy bin el a kambia tur kos. Pero obviamente nan a lag'é manera ke el a lag'é tambe. So, despues di dje nos a skucha, no, nos ta bin ku reverses, oses, moses. Nos ta bin ku Turbina generator, palabra grandi ku si bon bai skol di tres piso bon ta komprondé. Pero koriente ta bai tur luna si. Koriente ta bai tur siman. Loke ta e persepshon, Marco no a puntr'é bon awor, e persepshon ku nos ta papia aki den hopi bia ku tinta i speed ku ta hopi mas bieu por por papia di esei. Antes ora di un blackout ta dura bo dies ora, diesdos ora, ocho ora pa nan lanta e planta bek. I p'e bai e ta tarda, p'e bai e ta tarda. Awoki no. Awo e ta bai Awoki e ta hopi bai lihé. va va. I e ta Pero bin e ta bek bin mas lihé lihé tambe. E tambe. ta bin un dos ora i a kaba nan lanta e planta dor di e gasturbine. Pero pa mi komo un hende ku no a studia téknika i mi no ta un tékniko, e ta dam un impreshon ku pa un chincha kos e sistema di seguridat ta aktivá. Muchu lihé. Meskos ku na bo kas bo tin fuse box, awel na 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 Breaker. na breaker, el marko web tambe lo tin e sistema di seguridat ku asina sinti ku un iregularidat, pap, e ta bini planta abou. Anto nan ta bisa bo, si, pero koriente ta bin lihé bek. Pero dos ora di un operashon den un restaurant, dos ora den un kasino, dos ora den un hotel, dos ora den un negoshi, Di e ocho ora ku bo ta habrí, bo a pèrdè ein, bo a pèrdè un 25 por siento di bo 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 ganashi. Mane, mane djasabra wo, tur kaminda ta bai ta drùk. Paso djadumingu ta di mama. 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 Imagina bo djadumingu awo, mèrdia, ora ku tur hende bai lunch ku nan mama, koriente bai. Por ehèmpel, pero apart di esei, tur hende ta kumprando regalo djasabra pa nan mama, etcetera, djadumingu. Anto bo ta haña un palo asina aki. Bo ta paralisá henter e komersio. I ta koke di pasa kaba. Un biaha un djasabra anochi, druk, tur kaminda, aktividat ku kiko, shete ora i mei, ocho ora di anochi, palo, koriendo bai. Full Aruba no. Asta den web. Ke men asta web a bai plat. Esei ta, ta poko fastioso. I no bin bisa mi excuse. Solushon. E ta masha fácil ruman. Bo por fix e? Sí of no? Si bo no por fix e, bai descansá bo curpa na bo cas. Pidi nan pa nan yama Josie, Josie Laclay cu mil amor, mi ta papia p'e, pero mi no mag, mi cu mil amor, boso pidi Josie bin seis luna. E ta sali for Cero Lopez bai. Bin, bin ruim op de, de boel, mi ta sigur e ta sali for su casa Cero Lopez, pasobra e ainda ta hopi activo y e ta bon na su tino, e ta bin, e ta draai e koe. Kere mi. E ta sakrifiká tempu di su kasá pa e bai nan. Ke nietonan. Bo boso mester Elmar, yama Rob Henriquez tum'é bèk. Pon'é bèk. Si boso no ke Rob, buska Freddy Rafini. Ainda ta bon, ainda nos tino bon bon. Di drechi koki bèk. Pero bosnan a laga koki bai for e man. Anto e pueblo ta rabiá. E pueblo ta rabiá i mi ke pa e polítikonan komprondé ku si bosnan no ta kapas pa regla ku kon e kompanianan aki ta manehá, e pueblo ta bai reken af ku boso. Ke men boso ta tin un eigen momento awoki pa boso regla e koki, ta boso ta manda, ta boso gobièrnu. Yama Webke Almar aden bisa, ey wak rumannan, kiko ku ta e motibu? Regl'é. Regl'é pasobra nan ta bai. Pasobra kiko ta pasa no? Si bintikuater ora tur dia ta bai down dos ora, bo no por subi nos website, pasobra kiko bo ta bai hasi? Bo ta bai un otro website. Bo ta bai un otro website, bo ta wak bo notisianan. Despues ki di dos bia bo a bai otro website i bo a haña nan bon, Bo gust'é? Bo gust'é, bo a pegi nan, bo no ta bin bèk. Ama pèrdè hende. N kai. Ma kai pasobra dos ora mi ta plat pa motibu ku mi no ta kapas pa mantené mi mes den aire. Paso tin opshon. Si Digicel ta na bo mal servisio, bo ta bai Seitar. Si Seitar ta na bo mal servisio, bo ta bai Digicel. Asina e mundu kompetitivo ta, tòg? Bo bai un banko pidi un loan, nan bisa bo nò, bo ta bai un otro banko. E banko di si, mi ta daba e loan, danki. Bo koy tur bo kuentanan, bo bai na e otro banko. Kompetensia. Pero na Elmar ku web nos no tin kompetensia. Nan ta kita bo koriente, abo tin ku bisa nan danki. Nan ta kita bo awa, danki no, ora bo por, manera Speed ta bisa ala, ora bo tin un chèns, pone bèk. I bo no bo rabia, pasobra no tin otro. Ke men ora bo tin un posishon monopolístiko, bo mester ta super mas kouteloso i bo mester ta super mas pendiente pa bo deliver loke bo ta primintí. Pasobra e pueblo no tin un opshon pa bai un otro kaminda. Mèrdia, tur mèrdia na final di notisia mi ta bisa bo, danki ku bo a skucha mi, pasobra mi sa ku bo tin opshon pa skucha otro hende. Bo por bai pèrdè bo tempu tambe skucha Edmond gaña bo, bo por skucha Babu konta bo un koko ken sa mi ki ta papia. Bo por skucha otro hende. Bo ta komprendé? Bo tin e opshon. Mi ta yama bo tur merdia danki ku bo ta skohe pa sigui bo notisia atraves di Enfoke. Pero ora ku ta so papiando di web ku Elmar, nan ta monopolistiko. No tin opshon. Tuma loke tin i danki i te mañan. Bo nochi drumi dushi. Ke men ban mira kon e koki ta bai drecha. E ta drecha na bon of drecha na malu? Pero e tin ku drecha si. Mi ke pa e dos kompanianan ki sa ku pueblo ta hopi disgustá i no no rabia ku mi no. No rabia ku nos. Anos ta bos di pueblo. Si pueblo ta kontento, anos tambe ta kontento. Pero pueblo no tin telefon di meneer Iroskin ni e meneer Koolman di web pa nan expresa nan mes. Anto nan ta expresa aki si cerca nos. Anto nos tin cu expresa den nomber di pueblo. Ke men, si esey ta pone bos ta rabia cu nos, no ta ningun problema, pero nos ta e bos di pueblo. Y ora enfoke bisa bo un cos, compronde cu esey ta loke ta biba den pueblo. Pueblo ta harta, disgusta y ta cla cu e cuenta di problemanan di energia. Sea ta dreche of ta bay bin y hende ta bay rabia. Ora un cliente bisa ki nan, por ehempel awe, no por a paga cu carchi di banco na Elmar, cash only. Anto e security ta bisa nan cu ni na Hato ni na Playa y hopi hende ta rabia. Nan bin cu nan carchi nan bo paga coriente. Bo tin cu bay lanta placa pa bo bin paga bo coriente na na Elmar. Tanto na Hato como na, esaki ta un cliente ta conta mi nan, un hende cu ta cu. Men hopi hende rabia nan den ta sali. Esaki ta e esaki ta e mundu e e Aruba moderno ku nos ta ku nos ta e pasobra nan ta bai yen di kopa yen di teknologia nobo ku plaka ku ken nan bai firma e e Joffre a firma pa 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 proyektonan i Evelyn ta haya plaka pa pase via Futura i ni swipe bo no por swipe na Elmar awe pasobra e sistema ta full plat y ta cash bo tin cu paga y hende bin cu carchi y nan tin cu bay cu mi no sa kico a pasa por ta tin un problema pero tur dos ta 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 malo tanto esun e security e security ta segun e clientenan ta bisa cu esun na hato y esun na playa tampoco no tin machine di swipe cash only y ora asina mester bay. Pero Aruba, laga nos bai sigui pasobra ku e, by the way, e, e koko ta tin na Rio Hacha tabata un rekonosementu pa Ramon Todd Danderey. E ta em, Ramon Todd Danderey, ku ta linguista. Korekto. E tabata na Rio Hacha. E ta di Rio Hacha tambe? Si, si, di Calle Ancha ta. Calle Ancha di Rio Hacha. Anto e kos a tuma lugar na Banco de la República. E ta manda un conference, un lugar, em, tin poko lugar di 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 conferencia ya nan. E ta un e e ami tin biaha mi ta bisa nan ora mi ta bai nan y mi ta bisa nan gewoon cu mi ta sinti cu tin biaha e tin bario tin tin ciudadnan mescos cu na Aruba ta tin barionan cu gobiernonan ta lubida. Awel ami ta haya tambe cu na Colombia tambe tin ciudadnan cu gobiernonan ta lubida riba nan. E Rio Hacha ta un di nan. Pero den Banco de la República einan ta caminda cu e reconocimento pa Ramon Torta de Rey en e Calle Primera, einan ta caminda cu evento tuma lugar y Xiomara cu tabata cu vakantie a kibra su vakantie un rato pa e ta presente na e actividad aki cual nos a mustra bo hasta e potretnan di dje sinta ayi den den su shimis blou. Masha nechi mi. Color y bandera. Color y bandera. Color di, color di felicidad, color di, Amor. Di amor. Bo mesa. Amor, Awo- amor, amor. Awo, men fin, e tempo ya bo ta bisa Mike man Kiko ta Kiko ku Kiko. Awo bo ta den pi Kiko y nan op Colombia. Ate! Den su, den su, den su ciudad. Ataba o Kiko ta Kiko di Kiko. Ataba na Riohacha o namora Hanchos Houden. Hopi bon, hopi bon. Pero bo Mas mag. Nel Odibert a bisa Het kan verkeren. Ey Speed, nos tin cu manda un palabra pabien na e cuña di Nel Oduber. Ah, Maicha. Juffrouw Maicha. Check e pa mi ala. El na bo zwemles? El na mi zwemles. Si? Bo sa landa si? Si, como laga. No, esey no. E juffrouw Maicha na mi zwemles un tempo na Pova Club. Despues cu nan a cera e piscina di Pova Club un tempo, e ora nos a esey. Nos a bay na Na bani rio y nan bani strand politie. Habia ni man. Bani strand politie tambe ta duna zwemles un tempo. Sí. Ke men es un bara bani Nel Odiberry, zij ta ruman di señora Glenda, dus ta tanta di Dangi, e ta ta secretaria di Nel Odiberry hopi aña tambe. Segun mi shaf de bureau tempu Nel tabata minister president. Anto e señora ei yama Maria Luisa of Luisa Maria segun mi. Anos konosé komo Jefrouw Maicha. El a duna hopi mucha na Aruba, ami sigur un di nan, zwemles na chikit chikitu. I awe el a kumpli un aña mas di bida pa kua nos kier a felisit'é, dese'é tur kos bon Jefrouw Maicha ku bo biba hopi aña mas i bo por ta alegre meimei di nos. Nos ta bai sigui ku mas informashonnan pasobra mi kier a korda bo, promé ku mi bai na algun informe importante tambe pa e komunidat di Aruba, mi kier a djis korda bo ku e kampion ta habrí ku su djampou, pasobra djaweps awor ta dia liber, djaweps no tin trabou, djaweps ta liber. Anto ta un bon momento pa na kas bo por hasi bo piská pasobra einan bo tin tempu tambe pa laba e stof despues. Pasobra bo mesa tur hende ke pa bo hasi piská paden. Awel bai na kampion buska bo sako di djampou, bai buska bo sako di mulato i bo sako di pargo. Te ku tres ora ta habrí pasobra djaweps awor ku ta dia liber ta un bon momento pa bo hasi bo piská na kas i djampou ta warda bo na kampion. Tambe mi kier a korda bo awor aki ku mi kier a bisa bo, mi kier a bisa bo ku selebrá Aruba binti 24, nuebe, dies i diesun di mei di seis or di atardi pa dies or di anochi lo bai tin, lo bo risibí e palabra di speransa, kere Dios pa bo milager i sanashon. Lo bai tin hopi regalo, bisikleta pa muchanan, Bònnan pa gasolin, bònnan pa supermerkado, artíkulonan pa skol, artíkulonan pa deporte, tablets i hopi mas. Ke men e ta un entrada, entrada ta grátis i e lugar ta den Aruba Entertainment Center na Dakota. Bo por registrá na celebrate streep memei aruba punt com. Celebrate streep. Memei Aruba punt com ta bai ta un anochi kaminda bo ta risibí e palabra di speransa, kere Dios pa bo milager i sanashon. Ta bai ta dia nuebe, dies i diesun di mei, di seis or pa dies or, i lo bai tin hopi regalo tambe i lo tei Ben en Jackie Kroeske, ok, for di Amsterdam nan lo ta na Aruba. Wak pa bo partisipá den e evento grandi i bunita aki di nuebe pa diesun di mei den Aruba Entertainment Center. Hopi sorpresa i regalo gratis. Bin skucha palabra di Dios i kere Dios pa bo risibí bo sanashon i milager. Aruba laga nos bai sigui ku mas informe tambe pa e komunidat di Aruba. Kaminda mi kier a kòrda bo tambe ariba. Smart System Security ku tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Awor tambe nos tin e sistema di medical kaminda bo ta gana ku un kon na bo man, ku un boton i e tin e tin e ta instalá smoke detector, un panel ku na momento ku bo aktiv'é e ta kusa graba den kas tambe. Ke men ta un kos profeshonal di seguridat. Ku smart systems ta introdusí ku yama medical. Bo por kanda ku nenda kolgá ta bo garganta tambe. Si algo pasa bo ta aktiv'é mesora òf na bo man lo poní manera un banchi i bo ta aktivá e primer boton si algo bo mira malo òf algo sosodé bo mira un kos straño i bo ta aktivá mesora pa smart system su hendenan yega. 588 4259 ta e number di telefon. Island Finance ta awor ke ta fia bo hasta 30 mil eldo, hasta 30 mil florin. Bira un cliente di Island Finance, sera bo loan y paga poco poco. No esey so, Island Finance kier a bisa bo tambe cu si abo trece un hende, un referencia, un hende, anto bo Mesora bo sera bo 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 nan sera un deal bo ta haya shen dollar pa cada hende cu bo trece. Esey ta cu Island Finance. Oxi Plus Oxi Plus tambe ta ey pa bo Oxi Plus tambe ta ey pa bo y mi tin informacion importante pa bo aki di Oxi Plus Oxi Plus mi kier a bisa bo mesora cu. Ot e siman ki, Oxi Plus, 24 shete, bo ta haye na Botica Maria y Botica Cero Preto. Ke men na San Nicolas na Botica Cero Preto y tambe na Botica Maria 24 shete. Bo sa ke ta boticanan na warda y Oxi Plus ta presente na e boticanan aki. Oxi Plus, bebando, tomando 4 capsul pa dia, bo ta biba bon, bo bista ta keda bon, ta cuida bo bista, ta cuida bo bo sucu. E ta bon pa bo kolesterol, bo triglicerides, tur kos den un ku bo Oxi Plus. I na Hulanda, oxiplus punt nl, tambe ta posibel. pa bo haya bo Oxi Plus na Hulanda. Shownan tambe kordando bo ku awor aki bo por join pa un trip ku ta bai tin pa Bogotá. E ta bai ta un tour un i esaki ta bai ta di diesun di yüli pa diesocho di yüli. Dies pueblo pafó di Bogotá. Experi Tours ta prepará un estadia di shete anochi i tambe ocho dia, bishitando vários pueblo impreshonante rònt di Bogotá. Ke men prepará bo, bo ta bishitá e siguiente siudatnan, Guatavita, Villa de Leyva, Tabio, Zipaquirá, Raquira, Sutamarcha, Chía, Teño, Santandercito i Suacha. Esei ta ku e trip ku tin pa Bogotá. Bo por WhatsApp nan awo, e ta kumpli, e ta e ta inkluí tur kos den e trip, 699 0970 òf òf 592 5069. Tuma kontakto ku nan libremente. Tambe Aruba ta bai tin un World Cup Sports Contact MMA. Esaki ta bai ta na Aruba, Centro Deportivo Betico Croes di diesocho pa bintidos di juni. Y lo bai corona e anochi cu y tambe un dje ultimo anochinan cu un cos hopi hopi grandi mes. Y esey ta competencia di boxeo. E competencia di boxeo y hopi cos mas. E siman di evento aki ta organisa tambe pa Global Boxing Federation cu base na Europa hunto cu Racha di Boxeo Aruba. Ke men esey ta bay ta e dia bintidos di juni tin boxeo profesional cu dies pelea den Harbor Arena. Lo tin un pelea pa titulo Panamericano y e main event Lo ta pa título mundial entre un americano contra un argentino. Lo tin boxdor local tambe ariba e fight card. Men ta cosnan grandi ta bay tin den luna di di juni cu peleanan di boxeo y y contact tambe cu ta bay tin. Aruba tambe un rato mi kier a bisa bo cu mi kier a corda bo tambe un rato ariba Kooyman pasobra Kooyman tambe ta pa bo. Kooyman bo ta bende bo tur bo materialnan di construccion. Pasa bishita Kooyman na Avenida Watty Vos na Cumaná den e área di Dakota pariba di Tarabana. Einan nan ta situá ku tur material di konstrukshon. Si bo ke hasi un baño, pone un baño nobo, nos tin e nos tin un bunita modelo pa mustra bo kon bo por fix bo baño tambe, traha un un baño nobo na bo kas. Esei ta ku Kooiman. Kooiman ta warda bo di shete or di mainta te ku shete or di anochi. I djadumingo di nuebor te ku dosor koi man ta warda riba abo. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Primito Pest Control, 588 4000, esei ta e numero di telefon di Primito. I si bo mester tambe insektisida pa bo spuit, Pa bo spuit ariba e riba bo matanan pasobra frominga ta kaba ku nan, esei tambe bo por haya i bo mes por hasi e trabou. Bo ta yena e nan kiosko na Dakota, pariba di Nagico i Subway. Gloria tambe ta ei pa bo. Imaginá bo ku Gloria ta un lugá kaminda bou di nan dak bo por wak movie, bo por Bebe Starbucks, koffie y te, desayuno mainta, nan tin wifi eyden, bo por fui tren pan caba, tene bo reunionnan eyden, tin mesa, e lugar ta nechi, e lugar ta dushi pa bo topa cu tene bo meetingnan eynan cu hendenan cu ta bin cerca bo. Ban topa na Gloria, ban come na PF Chang, ban come na na Olive Garden, ban come tambe na Lettuce Eat, ban come na Pizza Pizza y tambe na Ice Cream. Tambe tin na Gloria bo ta haya Stay and Play, kaminda muchanan por hunga, pasa ratonan hopi hopi dushi. Pasa bishita Gloria, nan tin tambe un supermerkado ku hopi kosnan di kalidat ku abo tambe por kumpra i sea pa bo mes òf pa bo hasi un regalo spesial. Pasa bishita nan un rato i nan tin tambe Gloria Eats ku tambe ta available aworakí. Dental Solution ta kaminda ku abo por drecha bo djentenan, bo dentadura. Sí, drecha bo djentenan, shine bo djentenan, hasi bo djentenan blanko blanko, yena bo djente, ranka djente, pone implante, tur esei ta parti di e trabounan ku Dental Solution por hasi pa bo komo e klínika dental di mas moderno na Aruba. Airtec tambe ta warda bo. Airtec, Airtec ta kaminda bo por kumpra bo airco na Curista dos. Cool Spring, nan tin awor aki e gri ku ta warda bo un bon airco, un airco di kalidat, un airco konosí ku ta un hopi bon airco. Anto bo ta bai serka nan aya na patras di Arcoiris Kleuterschool na Curista dos i nan ta kla pa atende bo. Esei ta ku Airtec. Apex ta kaminda bo por kumpra bo sement pa bo hasi bo trabounan. Bo ta bezig bashando un fundeshi, bo ke pleister etc. I bo mester bon sement, usa hasi uso di sement di Apex. Tambe Apex kier a bisa bo ku nan tin santo pa basha, santo pa pleister. Tambe si bo mester di piedra, nos por, bloki, paver, santo, klinkers, tur konos nos tin aya na Apex na Barcadera. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo pa dia di mama y tambe den cualke dia den siman, pa Hemelvaartsdag tambe, bin saboria bo cuminda aya na un dje restaurante di Wine and Dine. Ayera mi a bay cumpra un Häagen-Dazs pa mi casa, mi a pasa mi a mira con yen salt and pepper ta tapa eskel. Yen yen. Fishes and More tambe, full full. Tremendo, pasobra e restaurant ta bon y hendenan ta gusta come den e restaurant di Wine and Dine. Mescos ta conta pa Hadicurari, mescos ta conta pa Mumba, nan tin desayuno, nan tin lunch, nan tin dinner, pasa bishita nan un rato. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu Post Aruba NV tin un servicio di courier y bode pa bo compania corporativo. E servicio aki ta tuma contacto cu Post Aruba NV. No solamente tuma contacto cu nan, pero tambe nan tin servicio di e-post. Caminda bo por shop online cu e-post unda cu bo ta na Aruba y unda cu bo ta nan ta bin deliver e conan pa bo. 592 0804. Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. Tambe A to Z Roof and Home Restorations ta e lugá òf e kompania ku ta drecha bo dak di kas i bo dak di negoshi. No solamente drecha, nos ta kita dak, pone dak, traha dak, Tur kos ku tin di aber ku dak, A to Z ta handle pa bo. Shete 41 48 dies ta e number di telefon. Restaurantnan, Restaurant di Blossoms ta keda na South Beach i nan ta warda bo pa bo bin kome. Bo ke saboria un kuminda, bo ke sinta den un grupo, na un mes di tapeyaki, kushiná, pasa ratonan dushi, hari, kome bon i Enjoy un anochi, awel cu dinner, awel bin un rato na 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 Blossoms pasobra nan ta warda riba bo, bin cu bo grupo di hende, 586 3388 ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment ta caminda cu abo por haci uso di nan servicio pa hiba un container di un lugar pa otro, of si bo tin un edificio bo basha bou, tereno pa rosa etc. Atco Heavy Equipment ta cla pa yuda bo. Office Systems Aruba ta e kas di Sit on This. E stulnan perfekto pa kuida bo lomba ta di Sit on This i nan tin tambe tur loke bo mester pa bo ofisina na Office Systems Aruba. Den Frankrijkstraat, servisio amabel di nan personal i semper atento pa tur nan hendenan ku ta bin kumpra loke nan mester. Nagico tin e seguro pa bo vehíkulo. Sigurá bo outo, sigurá bo bròmber, bo vehíkulo ku bo ta move riba kaya, sigur'é na Nagico. Tambe nan tin seguro pa sigurá bo propiedat i asta no solamente bo propiedat pero tambe seguro di bida, seguro di di entiero tambe Nagico tin. Bishitá nan i sera bo deal. Carquest ta keda na Piedra Plat i nan tin tur loke bo mester pa service bo auto. Nan ta ser, nan, nan, nan tin eh, oil filter, air filter, fuel filter. Nan tin tambe azeta, em, bateria pa auto, taira pa auto, wiper, tapijt, tapi wiel i hopi kos mas. Pito i tambe bombillo. Pasa na Carquest ku nan servisio kla pa atende bo. Fast Ticket and Branch ta bende bo e ticket pa bo bay biaha. Bo ke biaha? Wel e ora ei Fast Ticket and Branch ta kla pa yuda bo ku e ticket pa bo bay hasi bo biahe unda ku bo kier. Tambe kòrda ariba Inter Island Express di Fast ku bina nan tin na mesun avion ku ta hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Ecogas ta bende bo e bòter di gas chikito. E ta importante pa bo pasa bishitá nan, paga na na bentana, sigui bo kaminda i nan mes ta saka e bòter bashí pone e bòter yen pa bo. Esei ta un servisio di Ecogas ku tin su servisio na Tankiflip i tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco. I di mes kampion ta habita e tresor ku piská. Ke men no lubidá. No move, keda bo ei mes pasobra nos tin hopi informashon mas pa bo, asta un petishon di un mama ku ta sufriendo mirando su yu den perdishon di droga. Hey Aruba bo tambe t'ei? Dianan nuebe, dies i diesun di mei binti binti kuater nos ta invita henter famia grandi i chikito pa huntu nos celebra Aruba. E dianan aki lo tin musica i invitadonan special for di Hulanda cu lo trece un mensahe di speransa. E focus lo ta riba e poder sobrenatural di Dios unda bo por bini i ricibi bo milager i sanacion. Al final, nos no ke keda sin bendiciona bo cu hopi sorpresa manera comestibel, regalonan pa mucha y mucho mas. E celebracion lo tuma lugar na Aruba Entertainment Center na Dakota pa seis or di atardi. Tur tres di e dianan aki lo tin busnan gratis coriendo dos ruta saliendo for di Arubus Station na San Nicolas. Pa por registra y ricibi bo ticket gratis, tambe pa mira e rutanan di bus por subi riba nos website www.celebrate-aruba.com of subi riba nos Facebook pagina Celebra Aruba. Zorg pa yun hende no bin conta bo con dushi nos a celebra Aruba. Invita bo famia, grandi y chikito, bo coleganan y amigonan pa hunto nos celebra Aruba. Bini cu expectativa. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Aruba, Den luna di juli, vakansi grandi, Expiritours hunto cu Facilito ta hiba bo Colombia. Sí, bishita varios ciudad pafó di Bogotá pa asina disfruta di naturalesa y tambe aventura, bishitando entre otro Guatavita, Ráquira, Tabio, Teño, Tequendama, Villa de Leyva, Zipaquirá y hopi mas. Lo tin diferente actividad cu transporte inclui, desayuno inclui y diferente evento, entre otro un welcome party cu DJ, un closing party cu DJ y hopi mas. E fechanan exacto lo ta djaweps 11 di juli pa djaweps 18 di juli. Nos lo ta bulando buelo directo pa Bogota y cu transporte lo move pa e diferente ciudadnan. E estadia lo ta comparti den dos ciudad, tanto un hotel campestre den Guatavita y tambe un hotel moderno den Chia. Tuma contacto cu Expiritours pa mas informacion pa asina bo tambe ta parti di e tremendo trip aki pa Colombia. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Luna di locura, ban cas cune, Lotto 5 mi ta bay gane. Cumpra dos set di number hay un loco gratis. Luna ki ta loco, loco, cu Lotto 5 bo pa bo ganele. Loco, loco, ay cu ticket gratis bo por hayele. Ay ta luna di locura, Lotto 5, cumpra dos hay un gratis. Cu Lotto 5, pura, e luna aki. informacion bishita nos pagina social. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Hopi aña kaba mi ta sufri di dolor di lomba, pero danki na e produkto aki mi por bisa ku mi no tin niun dolor mas. Mi tin hopi energia i mi ta sinti mi saludabel. Mi por bisa ku el a kambia mi bida. I mi ta sigur e lo kambia esun di bo tambe. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Shona nos ta bai continua cu mas informacion. Ayera, por ehempel, ta tin diferente suceso. Un di nan ta uno caminda cu e homber 44 aña, Giovanni Perez, e ta un un persona perdi den droga. E ta e ta e ta total loss, e ta e ta violento, E ta agresivo y ayera y mi ta sinti cu e famianan ta preocupa, famianan ta sufri hopi, hopi mes ta sufriendo cu e situacion di di Giovanni Perez su su drogadiccion, kinan bo ta mira recherchenan di Santa Cruz cu tambe a bin versterk e patruyanan, nan a yega prome na e sitio y mesora nan a pone na bui, pero ta asina aki cu ayera por ehempel e tabata aparentemente el a kita cos for di un mucha. Hòrta òf kita, i ademas di esei el a saka su kurpa, su kurpa di hòmber pa mustr'é. Anto e mucha konta e tata. E tata bai buska drechi di Giovanni. Anto eigenlijk e video nos nos tin video di bringamentu, un kuater minuut di bringamentu eifó, pero nos no por pas'é. Anto kiko a pasa? El a pone basta sla den kurpa di Giovanni, este tata ku a A sali na pa defendé honor di su yu pa loke Giovanni a hasi. Nan a detené Giovanni i e hòmber tambe, pasobra e hòmber dal wak kon su kara ta, si si p'esei. I bo ta mira konta sla el a haya, e ta basta sla el a haya na su na su kara, su nanishi, el a keda basta destrosá. Pero sigui sigui pasa e otronan. Anto i despues dje nan, nan a bai ku tur dos, pero mi kier a bisa bo ku as we speak, ya Giovanni Perez ta for kaba. Imaginabo. Imagina bo. Poko tempo ei i ayera, of awe, awe, awe mainta manda un yamada di famia. Entre otro di su mama i su omo. Su omo yama mi, su, el a pasa mi ku su mama, anto e mama ku doló ta konta mi ku e ta buska manera di haña yudansa, esaki ta e meneer ku a bringa kuné, esaki ta e meneer ku a sali na honor di su yu, e tambe ta heboy kinanan. Mi sa si nan e tambe na laga bai kaba, mi no sa, mi no sa ken e ta, pero e ta esun ku a bringa ku Giovanni pasobra Giovanni a falta rèspèt pa su yu, menor di edat. Anto e e mama ta bisa mi ku. E ta buskando tur manera pa Giovanni haya yudansa. E ta sinti ku kada biaha Giovanni ta mas pèrdí. E ta hasiendo kosnan ful for sla. E, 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 ta, e no sa si nan ta dunando un droga malo den areanan di nort, den e kasnan di pueblo, ta unda e ta bai buska su droga, pero nan ta dun'é e, e, a un kop bruhá mi ta kere alkohòl of un kop pa nan kore kuné, pa nan deshasí di dje, nan ta dunando koi loko pa e usa i e ku ta desesperá pa droga i e ta e ta basta violento tambe i e ta hasi ku poko dia e ta e ta keda den un apartamento esta na Washington serka unda famia ta biba pafó na kaminda su famia di Washington i el a saka kuchú pa nan tambe nan tin un hopi apart ku e Besindario di Washington, Palm Beach, awor ku el a kuminsá frekuentá su mes den e área di, poko dia nan detené tambe, den e área di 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 hotèl, e ta kuminsá frekuentá den e área di hotèl kaminda turistanan ta, kousando problema hopi hopi serio. I e mama ku doló, ku awa na wowo, na yoramentu ta kombersá ku mi i ta bisa mi, Speed, ami no sa kiko mi a pa hasi, Ami kier wak kon gobierno por yuda mi si ami tin ku paga pasashi pasobra mi no tin plaka pa paga un tratamento pa manda mi yu afó Kòrsou unda ku ta mi ta willing pa paga nos ta willing pa famia ta willing pa paga e pasashi pa e por yega i si gobierno por take care di su tratamento esei ta un petishon ku e mama ta hasiendo e mama. Locual hopi bianan ta haci spita cu nan ta, por ehempel, pone e meneer ki riba bijstand, dun'e un onderstand, anto bo ta mand'e ori, por ehempel, Colombia of San Domingo of unda, anto e placa di bijstand ta bay pa cubri su Gastonan. su gastonan. Segun mi e ta yega of kisas casi yega of net yega. I esei ta loke gobierno tin ku hasi, pero e ora bo mester bai na e ministro di asunto sosial pa e regl'é, pero ta esei e ministro mes tin problema sosial, dus mi no sa kon e ta bai solushoná e problema di Giovanni. Giovanni i su mama ta sufriendo hopi, famianan, omonan, tantanan ta sufriendo masha hopi mes ku e situashon di Giovanni i kada dia Giovanni ta birando pió, pió. El a, un tempu el a bin frekuentá den playa un dos, tres aña, el a despues el a bai North Beck na Washington, awor ku bo ta mira e banda di hotelnan, High rise y bo ta mir'é tambe banda di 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 casa di pueblo bo ta wak e ta cana manera pura pura tur caminda y nan ta sinti cu nan ta duna un cos pasobra e dor ke ta desespera pa droga ke con nan a cuminsa duna kico ta y cu ta mas mas daño e ta haciende y e mes ta bisa mama bia pasa cu homber na kia ta bon bia pasa nan keda cera binti dia e no ora ke ta cera e ta bon pasobra eynan e ta haya E ta haya koe kome i tambe e ta haya su kos ke mester pa e huma. Ke men, imagina bo, e ta haya su koe huma, su, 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 su droga den kia i e ta haya su, su kuminda diariamente, e ta baña, etcetera. Mi ta kere gobierno por fabor, por fabor, e gai ke ta bay hasi un kos kualke dia ku turista of ku lokal, Nos ta lamentá despues. I despues ta lamentá. Mi ta hasi un, mi ta hasi un petishon grandi na Minister Rocco Chong den nòmber di su mama, den nòmber di su famia. Amo papia ku nan na telefon. Nan yama mi trempan awe. Nan ta preokupá, mama ta yora, papia ku mi i pidi mi si ami por trese mensahe afó pa asina e mensahe aki yega na e minister òf instansianan konserní Pa wak kon por saka man pa yuda Giovanni. Esei ta loke ta e petishon di famia. Mi ta spera nan ta di Washington, si bo puntra ken ku ta na Washington, unda Giovanni ta biba òf unda su mama ta biba, pa boso por yega na dje, bo ta ya sa pasobra tur hende banda konosé Giovanni i tur hende sa si su problema i tur hende sa unda e mama ta biba i unda e tambe ta biba. Ke men no tin excuse pa no yega serka dje òf pa no yega na e adrès. Esei ta un. Pero ayera. Un hende ku otro tipo di problema. E e no por haya su mes riba kaminda manera mester ta. Bo komprendé? Pero e tabata e e e hecha ayera. Esaki ta ora nan ta bisa bo ta burachi manera rom. Wak ku e ta kana ki ora? Esaki ta pata pata mi ruman. Pata Pero pata. eso si wak auto hera dal. Ses. Pero Cuatro ta bai. Pero, bo sa, cada bia, ora mo wak kai, no? E koita cada bia mo wak kon la kai, e koita, o sea, mo wak kon sla la haya peta, e la kap su kabes mahos. Sí, pero la kai duro mo wak. Anto, e, mi ta haya mane un Wak ta kasi ke ta bai, ta bai. E ta mane katika te te bo ta mucha pali, koko, ta zoya, wak ta bai. Wak, eh, ta bai bai camina ki na, bai ki, eh, eh. Drei, dal un kombocht, bira, Oep, awor ta kai. Anada ainda. Ok, oep, oep, oep. Na, awor si la kai. Ey, nan dal su kabes duro. Kada bia ku mi ta sinti kon mi kurpa, brother. So nan dal su kabes hopi, hopi duro. Anto, anyhow, e auto blanco e señora baha mesora para e auto El a nan. yud'é. E meneer grandi ku ta biba na e kas banda di pabou, e pabou di Wit Gele Kruis, tambe a kore bien afó. Lomba su no mes, despues su kasá pasa un un kamisa dor di bentana ei di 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 shirtesnan. Anto, e nan a a kosa. E nan tabata wak e kabes ta basta bon hekap patras. E tabata pata pata, un rato promé e tabata den un bar un tiki mas pariba den Koningstraat, tabata bebe i asta e tabata ofendé e otro klientenan. Bisa nan, Fastioso. Karemundá, karemundá! E ta manda un palabra di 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 si, palabra kolombiano, kolombiano ta, 68 aña. I i ya, el a kai, bo ta, pero ta inkreibel pa mira kon hende ta kana laga kurpa bai di es forma aki. I bo ta kai herida bo mes i bo auto por atrapa bo, no? Sí. Auto por atrapa El a keda benta ei bou un E rato. bisiña a tabata aleha e autonan mientras ku polis nan a bisa prome auto dal hende. Esei ta e prome informashon ku a drenta, despues nan a bisa auto dal brommer, pero despues a resulta ku ta su so ku su so a kai. Pero e ta e e e kaso ta lamentabel, pero tin biaha bo ta wak e video e ta chistoso. E tabata un eenzijdige aanrijding, maar ku zonder kon ta bisa sin. Geen schade aan derden. Geen schade aan derden. Bon, asfalt bisa kon el a keda, pero pero bo ta e ta e ta e ta un kos chistoso pa wak kon buracho hende por bira. Esaki ta esaki ta suppose di di libra bo di alcohol. Bo wak e koki bo ta bisa no mi ta bebe mau, ne paso. Por ta awe no, pero mañan Mañan bo ta lubida. Pero e gai ki keda zwaai mane un pali koko E ta den. mane un fli sin rabo. Esaki ta un fli sin rabo. Esaki ta ora nan bisa bo, bo ta burachi mane berom. La Drei, nek. drei bira. E no por koi, e no por haña e Pat. e balans. E no por haña balans. El a keda bai, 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 pero ta hopi burachi, ta hopi burachi. Pa. Bia mi wai koko. Tala Das bou. kabes, e ta, e ko, e ta, e ta pret bo wak su movishonnan, pero e ta doló pa mira e sla ku el a haya. Pero Ban spera ku tur kos ta bon. Nos amigunan di ambulans a yud'é mesora tambe ora ku e situashon a presentá. Pa loke ta un otro situashon tambe, mester bisa ku tabata tin un aksidente fatal. Mi mes a bai den aksidente, m'a topa tambe nan ku Liliana Rasmijn, ku ta e bosero di polis, m'a topa ku señor. Señor Arnhem, cu ta e alto comisario di polis, un accidente fatal caminda un mama cu di tres yu. Un mama di tres yu, un mama a fayece bay laga su tres yunan atras. E tabata bay direccion pariba, te kere cas e tabata bayendo, y na dado momento a a baha caminda na man drechi con mi no sa, mi a combersa cu mucho polisnan e bou, algun dje polisnan, Kasi tur e bounan a kombersá ku nan ora nan ta hasi investigashon, pasobra bo ta keda te lat, te ora kos a kaba, te ora ku nan a lanta e kurpa, te ora nan ta wak na bai ku e outo. Anto bo ta keda kombersá un ratu, anto di biaha nos tur ta purba pensa kiko por a pasa, kon i kon por a sosodé. Pa komo den nos purba saka afó. Por tanto despues kameranan kisas lo mustra kiko a pasa. Pero un kos mi por bisa bo si. Mi no ke, mi no, mi no ke bai, mi no ke bai cosa, mi ke men djis gewoon kitando e accidente fatal, pasobra pa mi e ta un dolor pa famia, pero kitando un banda, mi kier a bisa lo siguiente, seatbelt ta importante, dikon? Pasobra ami ta mira un hoben di 33 aña ta fayece den un accidente, accidente tragico, accidente la baha caminda na man drechi, auto dal den parti coco, ranca borchi, despues bolter. Auto a sak'é ruman. E auto a saka e señora fo'i den auto. I e auto a kai riba dje ku konsekuensia fatal. I nan el a muri, e bou el a muri. I p'esei tin biaha mi ta bisa lo ta bon pa bo bisti bo seatbelt. Por ta e tabata kansá, por ta el a trep ku su amiganan, e tabata kaminda pa kas, e ta traha na Alhambra, e tabata traha promé na Seaport, despues nan a bisa mi el a traha awoki na Alhambra. E ta bisti ku uniform? No, mi ta kere el a sali. Sali, El a sali. trip. El a sali bai trip ku su amiganan. Anto, kaminda pa kas, e kaso aki sosodé. Ami ta kere el a pega soño. Sí. Kansansio, kansansio. Esei a hunga un ròl. I el a baha kaminda, dal i paske el bo sa tin biaha, pa mi outo a hopi sla no. Pero tin biaha bo no mester E a hopi haña un sla. mal sla. El a haña un mal sla, e outo a sak'é, e no tabata tin seatbelt bistí. P'esei Esaki ta un caso lamentabel, pero nos kier bisa toch pa. Ban laga esaki ta un inspiracion y un recordatorio pa nos tur. Bisti bo seat belt, pasobra bo sa aki ta pasa, no? Ami no ta zundra mi pasobra te Korpschef a pone eens bai alegre bisa houdt aki. Habla di Rokelino mane un kerstboom di Pasco. No, y ayera su cona a pega, sirena su zona su so. Sí, Lugar, enta sa contra ta Wewe, nos amigo Wewe. A bai de chepe. A bai yud'é y siñ'é y ora y a cas, e mester a bai sinta, el a haya un goy hunga. Mi sey, you have un nieuwe speelgoed. Ja. Bai, E ta primi tot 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 tot. Pero e. Pero biniendo bek riba accidente. Esaki mester ta un inspiracion, Shonen. E ta, e ta, ami no ta rabia cu mi paso e auto di mi, Ford, tin Sensor ta caminda? Kome ku ei? Seatbelt hasta patras. Patras, brother. I si bo no bistié, e ta keda pita. Ey, i lei mi sa bo ko. Tin auto wo? A sali pa ku di ku mi kuñá den auto patras, Angelita di ku mi, ah, papá, kita e kos i no, laga dilanti so. Mi di, no, e ta masha bon. Bisti bo seatbelt. Paso den auto ki bo ta sigurá. Paso, tin auto, bo no ta bisti seatbelt, e keda pita kansa bo kabes. Fadá bo. Anto e ora bo ta bisti bo seatbelt. Anto awoki, hasta su na banda, tin biaha mi ta bin kumpra un un kos na supermerkado, mi ta pone kaha riba e stul, E ta e ta aktivá. E ta pita tambe. Si. E ora bo tin ku. Sinti ku hende sinti riba dje. Si, e ta sinti ku tin un ko ku riba dje. Anto e ora bo tin ku pone, bon, e ora bo ta baha bo kaha, pone abou, òf bo ta hala e kaha, etsetera, pa e no ko. Pero esaki ta un aksidente fastioso, seatbelt Ta importante den e caso aki sigur si ta tin su seat belt e auto no no a sake asina aki y cu consecuencia fatal. Mi ta desea e famia hopi forsa, nos amigo, nos gran amigo Fabian Ras, su casá, como de cu nan ta un ta un un sobrino estima di nan. Fabian Ras hopi forsa, mi a mira bi nan, mi no por yega cerca bo pa cuminda bo, mi a mira bo casá. I tambe famianan tambe hopi forsa na su yunan, tres yu, menor di edat tur tres, hopi forsa i mi ta spera ku alma di boso mama deskansa i ku Dios ilumina bosnan pasobra boso no tin boso mama mas banda di bosnan pero ku bos tin forsa pa sigui padilanti ku guia di boso sernan kerí ku ta stima bosnan ku su alma sosegá. Accidente fastioso ka tuma lugar. Den otro informe tambe, bo sa mi kier a trece esaki tambe pa dilanti paso nos kier keda enfoca riba nos propio hendenan cu ta sigui inverti den centro di Oranjestad. Nos a mira cu for di un par di tempo caba den Wilhelminastraat cu ta e caya unda nos a muda bin den dje aki tin hopi Inversion, nos a bisa manera señor Milton Harms a cumpra edificio di famia di Brenchi drecha diferente mas con el a keda cumpra mas, si como el a cumpra esun di Gomez tambe. Tur cos a cuminsa cu Rialto. Y y bo tin Harry Koeman, bo tin AIB, pero e inversionnan di berdad a cuminsa ora cu Eduardo Veri Metacorp a cumpra Rialto. Awor den ultimo dia aki mi a pasa mi ta mira cu tin movecion, ta mira nan ta mane traha riba dje anto. Ma kere ta djis djis reparacion, pero mi ta kere ta un cambio di berdad. Cambio, ma puntra Eddie de Vero mi ainda ta ki bo sta bezig cune? Di no, e lugar ta yanda un grote beurt. Ma bis'e pero caba, anto e di cu mi pero Roman, ora bon e ta un monumento no, ke men ta piedra, como ta bisa basha riba otro y e ta pa bo mantene den su estado original. Regularmente bo tin ku keda invertí, nan ta keda yena e kopo. So segun truck ta pasa den Wilhelminastraat e ta kousa sker. Anto bo tin ku pleister'é di nobo, fèrf'é, mantené. No ta un konstrukshon kompletamente di nobo, pero e ta mas bien un trabou di renobashon i mantenshon. Pero ta kos ku niun hende a pidi nos bisa, pero ta bale la pena mustra kon nos meu rubianonan ta invertí pa embeyesé i mantené kalidat di produkto i esaki ta Wilhelminastraat. Bai pasa den Kaya Betico Cruz ultimamente, pasa un rato. Hopi di e edifisionan no ta di Rubiano. Tin hopi hende djafó kumpra edifisio i nan ta mantené nan. Edifisio ta kasi kai den otro. Anto esaki ta algu ku nos tin ku traha duru riba dje. Sigui mantené nos kona, mantené nos lugá nèchi, fèrfé. Pleister e tene bunita. Mi mira ku akinan dilanti na ke pasa tambe Harry Koeman tambe ta hasiendo un invershon ma wak poko tempo ta kambiando e front tambe renobá e ta invershonnan ku komersio ta hasiendo mientras ainda gobièrnu tin wak di polis bieu mal para einan ku ta kasi kai den otro. FCCA tambe mahos bista. FCCA na e otro banda wak di polis ta FCCA mi amiga Wever bo tin ku basi algu e glasnan ta kibrá. Ma hos bisa, Kuminsa na kambia glas no, laga nan fèrfe. Por ta bo no tin hür, pero fèrfe la drecha e pafó, drecha e fachada. Hasi atraktivo. Paso e ta ma hos bisa den Wilhelminastraat. Ta imposibel ku komersio ta invertí drecha Wilhelminastraat, anto nèt gobièrnu i fundashon di gobièrnu ta e mal ehèmpelnan. Ban spera ku mas komersiante tambe siga invertí pa asina hasi Kaya Gran, Kaya Kaya Wilhelminastraat òf Wilhelminastraat e kaso aki un kaya ehemplar. Ta kere ku dentro di poko bo ta bai tin hopi mas ta bai tin asta mas kucha nan bisa ta bai bin ku un bakery den e kaya aki. Man, e kaya aki ta bira e kaya di mas bunita den Oranjestad. Chawok pa sinku aña e ta bira un dje kayanan mas ku mas atrakshon tambe etcetera etcetera. Pasobra ta par di komersiantenan potensial ta Kumprando i tin un tin un hopi bon intenshon pa trese un kambio den Wilhelminastraat. I bo mira gobièrnu tambe a kuminsá un tiki mas pariba ku dechamentu di kaminda etsetera pa. Nan ta dura seis luna si pa ta bon. Si, so kaminda topa yei yei problema. Yei problema. Yei problema ta topa. Pero na San Nicolas e storia ta otro. Na San Nicolas si den Theaterstraat einan e suerte ta diferente. Einan no tin hende pa invertí, einan nos a papia ku un siudadano. E hòmber ki e tin un doló. E ta yama Henderson Burgin, e ta habitante di Theaterstraat number diesun na San Nicolas. Ban ku imagennan, ruman. I e tin un problema ku awa sushi dilanti su kas. I nan so bas kaminda. I i awa di riol, e awa ta hole stinki i e no ta hañando ayudo. E problema di RWZI ta birando mas grandi ku el a asta krusa frontera, krusa krusa San Nicolas, krusa brug bai pariba. Imagina bo, pasobra nan a disidí e ora Ku dor ku e problema na Bubali Plas ta un desastre, hende ta konosí kaba. Awa sushi tur banda di hotel, lanta kiko, den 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 banda di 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 banda di Del Rey kon e área atrobe? Nort. Sí, pero e tin un nòmber. Kai Carlton Link bai abou. Sí, sí, banda nan, tras. Pero pasobra mi ta biba banda bo mi lubidá kon e bario. Bo tin esei, riol ta lanta, banda di hotel, awa sushi. Esei ta pa parti pabou. Despues pa bin bani pariba ki nan ku problema tambe ku ekipo na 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 Prikibos, na Parkietenbos. I nan tambe tin un problema ku e planta nan tin na sera dos siman pa nan handle e. Seis siman ta bai ruman. Kunta mas. Seis pa shete siman ku ainda nan no por keda kla ku e problema di RWZI na Parkietenbos. Nan di ku tur e trucknan bai pariba, bai basha awa na Zeewijk. I nan nan pasobra de ora bo tin un pa un e trucknan mester keda para. Ora mei ora i nan prijs di gasolin na gewoon ku e prijs jack e manda e haltu tambe. I awo preshon a bin pariba, bakinan ta yena, e tanki ta yena, awa ta basha tur i nan fisedat awo ku a pega mes. Pasobra awo ki e riolering den San Nicolas a plòk. Anto Awa sushi pasobra no por handle pa bou ya, e awa cuminsa bini ariba den sistema di riolering. Awor bin un problema mas y un problema peculiar. E homber ke men den e riol, e locual ta saliendo bin dilanti su cas, di tur coco por sali, a sali yen di condom. Imagina bo. Yen kondom dilanti su kas. Mi ta kere tur e kondom ta bin foi foi e bar di San Nicolas. E bar di San Nicolas. Nan ta flush e koi. Nan ta flush e kondom, e ta bin den Theaterstraat sali dilanti kai hende. Esta baina. Sali bin ariba. Esta baina. Ke men e nan bo paya mas o menos kon e komersio di San Nicolas ta sirkula den oranan di anochi pa bo wak ku segun bo por konta e kondomnan bo sa presis kuantu kada muhe a Cuando e negoshi, con e negoshi a bai? Con e negoshi a lora. Ta ben, pa bo tin un bista mas o menos. E un calculacion. Pero e ta un situacion hopi fastioso. Papiando di RWZI, awe mainta tin un conferencia di prensa. Prome cu esey, pone portret pa nos mustra e pueblo. Pasobra awe ta tin conferencia di prensa di gobierno, dies ora di mainta. Tur hende invita. Dies ora di mainta, conferencia di gobierno di Aruba. Cu prome minister di Aruba, e palo di Minister muher, presidente. e opperbevelhebber. E opperbevelhebber. Y e ta e, e vote getter di Aruba. E, palo di portret muher. nos ke hasi. Juist, hom, chombre, bira sabia. Pero mane bo me por mira aki? Pero henter e conferencia di prensa tabata pa Dios y pa Marco. Niun alma a presenta. Tres alma tin e denan. Sandra, Sandra ku ta wòrdu pagá 10.000 florin pa bisa bon tardi, bon dia, pasobra si e no bisa bon tardi nos no sa ku ta Evelyn di papia, ke men bo tin ku papia, nos mester paga un hende miles di florin pa bisa bon dia, bon bini i awor nos ta pasa e palabra Pa na prome Evelyn minister. Wever Croes, prome minister di Aruba. Ah Sandra, danki. Pasobra si bo no a bisa nos no tabata sa. Pero tin bia e gobièrnu ta manda e taf, werkverschaffing. Buska trabou pa hende desempleá. Anto esei ta trabou di Sandra, ruman di Edmond ku Andy. Anto Marco ta e úniko i den. Úniko! Anto mi ta puntra mi mes, Piet, bosnan tur ka bebe mimosa dia di prensa ku gobièrnu? Boso a bati kèlki na Futura, bisti A nos no hay flanèl? invitashon. Nos no hay invitashon. Nan no gusta nos. Pasobra segun nan, binti kuater ora no ta media. Awèl. Awe ta nos ta tei atrobe, poko di na mep tambe. Ni Telearuba ku ta di gobièrnu a presentá. Nos so tei. Bo sa dikon? Ta tin mas evento awe, pero bintikuater ora tin mas ekipo. E medianan no tin. I ori e promé ku nan ta laga kai ta gobièrnu. Bo ta komprendé ke men gobièrnu ta out. Pero pa bo mira gobièrnu ku kachó ku nenga weso, ta weso mes bo tin ku kome. E mester kome. Bo tin ku kome. Anteori nos a hasi diferente pregunta, pero ban kuminsá ku RWZT ya ku nos a kaba di pasa e problema den Theaterstraat. Marco, bo bisa ku tin kondon ta skeiro por riba ya? Marco, Bo recycle kondon, e bira un bon negoshi. E por bira un negoshi di resiklá, tweede, un second use. I Marco konta nos, kiko ta pasando ku RWZI segun Minister President? Siman pasá tanki na Zeewijk a bai over. Nos por a mira ayera tambe na kayanan di San Nicolas e awa di riool ta gewoon saliendo riba kayanan. Situashonnan no ta muchu higiéniko. Kon ta pará ku lokual ta e trabounan di mantenshon ku mester a hasi na RWC di Parkietenbos ku a opta pa sera esaki i mi ta mirando ku en ratu kabinda ta bayendo for di kontrol. Tur e problemanan aki ta bin dor di e problema di RWZI ku ta den mal estado. Ta produsí e slip ku nos tin ku prosesá i kima na un manera òf otro. E problema aki a bin tambe despues ku un veredikto a kai den korte ku incinerator no mag di traha. Esei tabata un kaso ku un habitante di e área di Parkietenbos a entamá i a, bo por bisa, mara e incinerator na kandal i ta pone dus ku e sushi ku si ta sigui wòrdu traha pasobra desde ku e persona aki a kunse kaso den korte i a haya e veredikto ei di korte, Hendenan no a stòp di bai baño na Aruba. Tur hende a sigui usa baño. Tur hende a sigui usa hasi nan nesesidatnan. Un kaminda tin ku bai. Si el a kumsa pega e operashonnan, esaki ta un problema hopi serio ku nos tin te ku awor kinan bo ta wak na Zeewijk tambe. Minister Ursell Arends ta enkargá ku prosesamentu di sushi i e ta trahando riba esaki i mi sa ku e tin su prioridat. Dus e sa tambe ku pa nos di infrastruktura, dus foral di DOW, Ta hopi urgente pa nos haña un solushon, kiko ta lokual ku nos ta bai hasi. Awor minister presidente rabia pasobra ke men nan ta usa hopi baño. Ora su koe papel mete afunto. No sabi ki papel riba esei pasobra segun minister president e e. Ora bo kaba di ko bo ta djis habri bo douche laba bo roi. E ke e ke men ya hende ta usa baño hopi. Awel bon to segun mep e ori e usa baño menos. Spare flush un solo bia. Señora, señora, e problema no ta flushment di wc, e problema ta boso no a regla e problema di RWZI. Bo tin casi ocho aña, shete aña sigur sin ta aiden y bo no a haci nada. Bo no a regl'é, bo no a regl'é, bo a pas'é pa Ursel, Ursel no a regl'é, awor boso ke pas'é pa Glembert, boso no a regla RWZI. Awor nos a bin ku papel di seka kul aki. Ta manera. Pero laga nos wak Marco. No, hoy vamos pie, so, Radio FFA caba televisión bai que. Vamos caba. Se queda di nos. Marco a puntré tambe con a para cu e levy pasobra mi se bay cobra hende. Mi se bay cobra hende pa paga e RWZI nobo pasobra gobierno tin cen. Nan a bisa nan tin cobra 35 dollar na aeropuerto. Riba e app. Bo mes sa, e app ei tin ku pasa via un brother, un koordinador ei. Yen di schakel. Yen schakel. Tin un koordinador ku traha. Bo ta kòrda e app nan a traha tempu di di covid, ku pandemia, ku kiko. Wèl, e meun guy ke traha un app awoki pa imigrashon. Anto di via e app ei nan ke kobra 35 dòler. Bo mes sa e kobra un sèn kinan, un prosènt kinan, un medio prosènt kinan. E ko ta monta no. Anyway, segun mi hou a bis'é, para e wega e app aki. E ko ta wanta te awe e app un bai na bigor. I e 35 dòler no a bai den app tampoko. Awoki nan tabata piano di oumentá e tourism levy, ku awoki ta 12.5%, nan ke oument'é his'é, anto saka e 35 òf ta kuantu mion ku nan ke saka ei pa aña for di e tourism levy. Ku ya kaba Mester bai full pa ata, pero gobierno tira un atraco riba ata. Gobierno duna ata segun mi shete y mei, e tabata nuebe y mei, nan a subi pa diesdos y mei, y pa mi cu ata ta haña shete y mei, anto e resto ta bai pa gobierno. Pero awor a ke hise mas. Pero Marco, puntra e señora pa nos haña sa kita kico. Premier, para locual ta tema di RWZI, e ora papia di un levy, di cuanto dollar nos ta papiando y tambe entrante ki fecha mas o menos ta kere cu lo cuminsa introduci esaki mirando cu nos a tende caba ata papia riba dje ahata tambe a duna su advies y mas sinti cu entrevistando diferente miembronan di parlamento tambe no tur tabata mane di acuerdo riba con ta bay implementa e maneho aki. E levy, e cantidad di aumento e ta depende di e grandura di e camber, asina e levy ta traha. Cada un tin un otro tarifa y tur ta incrementa con tiki. E ta bay drenta na vigor mesora tambe cu e ley aki drenta na vigor di privatisacion. Nos a misa cu tin diferente discusion cu a tuma lugar riba kico ta e miho manera pa yega na e fondonan. Anto e decision mester a wordo tuma, nos ta bay pidi pueblo di Aruba pa paga un belasting extra p'e, of nos ta bay pidi turistanan paga e belasting p'e. E proposicion cu a wordo haci pa laga pueblo di Aruba paga p'e, a wordo rechasa pa gobierno. Nos a caba di hisa e BBO bay invoer, nos caba di bin cu diferente otro ahustenan cu awor aki nan no ta espacio pa bay pidi pueblo di Aruba un biaha mas pa esaki. Pues e ora nos a bisa nos ta ponele riba e sector hotelero of e sector turistico pa paga esaki y esey ta e decision cu men. Mi mi ke sa mañan dia shete di mei nos tin ku haya preguntanan di parlamento. E ora nos lo mira tambe kiko ta e puntonan ku parlamento ta trese padilanti. Ma komprende tambe ku parlamento tambe tene e konsultashonnan ku stakeholders, nan ta teniendo nan ainda i eseinan tur nos lo tende di parlamento i nos lo atende ku nan e ora. Hoi bon señora. Señora bo sa no? Mi sa kon lihé bo sa bin e koki. I bo un kopi bo bisa bo si. E e sistema di Ami no ta full eens di manera ki hasi esbi. Pasobra bo ta bent'é full riba turismo pero tin ciudadano tambe ta usa riolering. Dikon bo no ta kobra nan? Esunnan ku ta riba riolering. No man, e meta admití ku el a bin ku hopi medida kaba. Bo ta bisa? Ahuste, ahuste. Pero en ta eerlijk. No medida, ahuste. Ahuste. Pasobra ami na Ponton, na Santa Elenastraat. Bo ta riba riolering? Ami no ta riba riolering. Ami ta riba e pos. Y segun mi, mi pos ta chikito, so constant, constant Ecotec mester bin. Ese ta awa ku bo ta recicla pone den pool pa bo landa? Pone den pool. Constant Ecotec di ku bin. Anto, pero na kai mi mama, na Julianastraat, si ta riba riolering. Den playa tambe, si. Tin un par di kas na Noord, Tarabana pa bou tambe, riba riolering. Dakota. Ke men, awo bo ke pa e turista di Rio ku Marriott paga Pa tur hende ku tin Rio Lere. Pero ban wak. Un hende tin pag'é. I bèrdat ta ku bo por, mi ta, mi ta sigur ku si bo bai kobra e pueblo, bo ta bai dos kos tende di e pueblo. Awo, awo e problema ta, señora, e problema ta ku hotelnan ta bai habri, nos tin dos problema hopi, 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 hopi grandi mes. Un di nan ta e awa di RWZT, pasobra nan habri ta bin e lugar hotel ta bin yena, ta bin mas hende Aruba bin biba, mas hende ta bishita nos isla, etcetera. Esei ta un, bo no flush e awa si bo no tin e sistema i koe mester ta urgente pasobra mester wòrdu drecha. I mi ta mira tambe ku web no ta bai. Era kai bisa bo kaba ku e konsumo subi ku bintisinko kilowatt. Ke men ora ku tur e hotelnan aki habri na San Nicolas, na playa, Tur e ko ami sa kon, ami sa kon nan ta bay handle na web. Kere mi koe ta bira un problema grandi, pero mi ta tende nan ta papia di dje mes. Ta parse ku web no tabata, no a premira e kresementu ei i e no por maneh'é. Bueno, bèrda si e. Pero esaki ta siman, nan e bo por a lesa awe den Trempan, esaki ta siman di e tratamentu di e lei di matrimonio di meun sekso. Rainbow color flag. Rainbow color. Ta parse ku e tratamentu di e kambio di lei di matrimonio pone riba agenda pa atendé djaranson awor, dia ocho di mei binti 24, lo no pasa sin su konsekuensianan polítiko. Ta parse ku no nesesariamente lo tin un ganadó e dia ei, sino mas bien e partidonan di mas grandi di mi ta midiendo e impacto cu tratamento di e ley lo tin riba nan votadornan. E dos partidonan mas grandi di Aruba tin cu atende cu votadornan adulto mayo cu no ta pensa mescos cu e generacion hoben y ta usa regla di moral, di fatsoen y religioso pa basa nan opinion y pensamento. Por lo menos un movemento conoci como Comision Salba Aruba, dirigi pa Lucio Thijssen, esaki ta ta polis? Lucio Thijssen ta polis. Aha, tabata si. Tabata polis. Recherche. Dirigí pa Lucio Thijssen no a skonde su pensamentu i a publik'é ayera riba ret sosial. E fanátiko ferviente di partido mep a skibi, tekstualmente. Tin entendí ku e asuntu di matrimonio di meun sekso lo wòrdu tratá dia ocho di mei benidero den un reunion públiko di Parlamento. En konekshon ku esaki, Komishon Salba Aruba kier, eksaktamente kier, hasi un súplika dramátiko na nos prestigioso partido Movimiento Electoral di Pueblo, mep, pa bou di ningun sirkunstansia apoyá e lei aki ku ta empugna ku e pensamentunan di nos Kreador. Si mester rementá e gobièrnu aki for di otro, ku na opinion di nos komishon ta ehersiendo un tremendo trabou na bienestar di Aruba, anto so be it. Pero hamas i nunka apoyá e lei djis pa komplasé Partido Raiz i tambe djis pa tene e gobièrnu aki huntu. Ta hopi hopi jammer. Komishon Salba Aruba si ta pro e pensamentu di nos Kreador. Aseptando e lei aki, esaki lo bai ta katastrofal pa Partido mep. Kana den pueblo, keda sinta tras di lèsenar no ta haña sa kiko en realidat ta biba bou di pueblo pa ku e lei aki. Hòmber atvertí ta konta pa dos. Please tuma nos komishon su sugerensia hopi na serio. Esaki pues ta e komentario, un lei di inisiativa ku a kuminsá for di dos aña pasá, anto e lei ki ta yegando awoki unda ke tin ku yega. E bèrdat ta ku tin un kontradikshon. Mep i Rais a bai kontra e tin un fundashon Orguyo i dos persona mas a tuma un kaso kontra gobièrnu. Gobièrnu bai a bai defendé su mes, gobièrnu a pèrdè e kaso. Te men gobièrnu mester a gewoon kambia lei. E no a kambia. Gobièrnu a apelá. El a bai hoger beroep, tres hues a mira e kaso di nobo. Tres hues a konkluí ku gobièrnu a bolbe pèrdè kaso, ku tin diskriminashon. Gobièrnu no a keda kontentu, gobièrnu a bolbe apelá. E bia aki na Korte di Kasashon pa sinku hues evaluá e kaso di nobo. E huesnan aki na Hulanda, na Den Haag, a bisa ku promé ku 31 di desèm, 31 di mei, pordon, nan lo dikta òf tuma un desishon. E desishon por ta ku nan ta ratifiká e sentensia di Korte Superior di Karibe Hulandes òf nan ta mand'é bèk korte pa atendé di nobo si nan no ta di akuerdo ku si tin foutnan den e sentensia òf algu. Esei ta bai sosodé promé ku 31 di mei. Pero Partido Raiz i Partido Mas i Partido Akshon 21 a bin ku un inisiativa di lei pa kambia lei promé ku kasashon. Anto awoki mep, Evelyn Wever Croes ta bisa, awe ta bisa si komo minister president, si ta pa mi, ami lo warda riba e sentensia di kasashon. No bai trat'é promé. Pero den su partido, segun un enkuesta ku nos a hasi, basá riba loke nan mes a bisa den pasado, Tin diestres voto es nos ta papiando awe, e por cambia mañan pasobra ta ta dje ranson nan tin. As we speak, Raiz tin dos miembro cu ta na fabor di e ley. Accion 21 ta un miembro tin e ta na e ta fabor di e ley. Mas tin dos miembro nan ta fabor di e ley. Ya nos ta cinco caba. Partido mep tin cuatro hende cu ta na fabor di e ley. Partido avp tin tres hende na fabor di e ley. Gerlin Cruz ta na fabor di e ley. Ta diestres. Mep tin cinco hende contra, avp tin dos hende contra y Ryson Santos tabata contra. Mi sa si el a cambia awo cu Karel Arends ta dirigie. Of por ta dor cu ta cu mep awo e ta bay cambia. Pero Ryson Santos tempo cu e tabata normal ainda e tabata contra, cu ta ocho. Diestres ocho. Pero awe ta djaluna. E ley ki ta bay pasa Of tin ku trata di djaranson. Tin hende ta kere ku e reunion no ta bai dor. Uno, pasobra ta bai tin, no ta bai tin quorum, ami ta duda. Pero tin otro hende ta pensa ku e reunion ta bai kuminsá, anto e politiko ta kuminsá pleita ku otro, diskutí, daña e reunion pa presidente schors e reunion tot nader order. Anto e ora bo ta gana tempu pa e e e kasashon tuma un desishon tòg. Pero e kasashon ta iróniko. Dikon? E gobièrnu aki, vooral di Evelyn Wever Croes, konstant ta den su boka ku si hues a sinta riba stul di gobièrnu. Esaki ta un kaso klásiko kon e polítiko, i esaki ta inkluí tur e 21 parlamentarionan, tur ta skohe pa invitá un hues bin sinta riba nan stul. Pasobra si boso kier boso pasa e lei ki mas tempu kaba. E lei ki ta kla aña pasá. Fe aña 2023 e ta OV klar. A keda rèke, rèke. Pasobra Akshon 21 mas i Rais ta partidonan chikito ku nan ta bai gana ku e lei aki. Bo ta bai haña e hendenan di mesun sekso, pareha di mesun sekso, bibia ta bai sostené partidonan chikito. Pero avp ku mep ku tin achterban di hendenan adulto mayor ta bai pèrdè si nan aprobá e lei aki. P'esei nunka avp no aprob'é, ni tampoko tempu Desiree Croes tabata un tabata un inisiador ferviente pa kambia e lei, nan no a logra. I bou mep tampoko. Pasobra Evelyn Wever Croes no por bendé ku su achterban. Awor ki den mep, segun e e enkuesta hasí, atrobe no mester ta asina, no. Pero segun enkuesta hasí ta pronostiká ku sinku di e nuebe votonan di mep ta kontra. Esnan kontra den mep ta Hendrik Tevreden, Marco Berlies, Darlene Guedes Erasmus, Ricky Hoek i Alvin Molina. Esunnan ku ta pro na fabor di e matrimonio di mesun sekso den mep parse ta Shailini Tromp-Lee, Setty Christians, Arthur Vallego i Edgar Vrolijk. Si abo ta haña ku nan mester ta kontra, ri abo tin ku bisa nan. Pero mep i Evelyn ta asina astuto. Señor aki ta si ta e mes of ta su tata Modic ta dirigié pero e tin un mente ègt friamente kalkulado. El a organisá un reunion di mep, un ban topa di mep, mañan djamars seis ora i mei pa nuebe or na sede di mep na Papilon. Anto ken el a invitá? El a invitá Edgar Vrolijk i Setty Christians. Net dos ku ta na fabor di e lei. Ta bin papia riba otro tópiko. Pero mirando e reunion djaranson, bo ta kere mucha yòn ta bai reunion di partijraad na sede di mep? Niun. Ken ta bai reunion di partijraad? Adulto mayor. E grandinan. Esun ku probablemente ta kontra. Anto bo ta pone dos parlamentario ku ta voor pa bai papia den reunion. Ki bo kere bo ta bai sosodé? Nan ta bai grel nan. Nan ta bai grel nan mañan anochi den sede di mep. Tur dos ta bai haña di e grandinan. Ku e speransa ku nan ta bai bolter. I ta djes tres tin for. Ta tres bo mester pa bolter. Bisa no, e lei no ta pasa. Ah, pero wak, den lei aki Pascal, bo ta bai haña, aki nan ta Avp ta bai skapa nan pasobra avp tambe dividí den koki. Ke men, Mike man, loke bon ta ku nos a puntra ki nan op de man af. Op de man af. Si o no, si ta si dikon, no dikon. No bisa mi keda meimei. Pasobra Evelyn ta un awega di keda meimei. No, no, mi ke bo bo punt di bista. Si of no. E ta preto of e ta blanco. E no ta rainbow color. E ta preto of blanco. Esei mi ke sa. Anto esei ta esei ta e kos di biaha ku mi no ta gusta. I Mike a bisa ku e ta kontra. E ta kontra i el a splika dikon, pero tin pero su partido ta dividí den esei. Ke men si loke kai fi esei loke nos a splika poko di loke kai fi barko na kaminda di mep e ta wòrdu komplimentá Pa avp. P'esei mi ta bisa awor ki ta diestres ocho. 13 na fabor, ocho kontra. Pero si tres kai di voor, e ora ta bira diesun dies, ta bolter. Tur kos por pasa entre awe ku djaranson. Pero tende, Pasobra tur hende por bisa awe kiko nan ta. Ta djaranson durante reunion ta konta. Pero hopi hende ta pendiente manera koki ta bai pone gobièrnu kai. Tende koki ta. Nah. Koki na, koki na, e kon Nan mester a kai kaba, nan ta kai man. Nan ku nan. Awor ki ta un hei bai, te final. Nan mester, ai, esaki ta. Pero Evelyn Wever-Croes tin un mensahe pa e parlamentarionan. El a manda bisa nan awe, Mira, boso no gasta tempo muchu ku e koki, pasobra boso no tin nada di bisa. Tanto bal bo tei o bo lagi tei. Skuch'é. Tema di matrimonio mesun sexo, con Minister President ta wak e desaroyo aki? Nos a conversa cu Parlamentario Misha Raymond, lider di fraccion Raiz. Nos a puntr'é con e lo interpreta un decision en caso cu a bisa e ley no pasa debí cu no ta tin sosten di e par den coalicion mep. Con Minister President ta wak esaki? El a bisa tambe cu e ta sinti cu si no si no conta cu sosten ya e ora e pueblo lo tin cu husga mep. Con con bo ta wak e desaroyo aki? Pasobra e ta un tiki fastioso. Wel, laat mi bisa como Minister President anto, pasobra kina mi ta para como gobierno, no como lider di mep. Kalke kos nos por hasi un entrevista riba esei na sede di mep, ka mi no por duna mi opinion, pero Mayan por. Manera mi a bisa, no, gobierno di Aruba a tuma nota di e veredicto di corte, di Corte di Husticia, Corte Comun di Husticia cu ta ta Hof, y na e momento e gobierno a dicidi di apela. E kaso ta den apelashon i nos ta sperando e veredikto pronto. E luna aki ta e luna di e veredikto. Ora e veredikto bin, e ora bo sa kiko ta lokual ku korte bisa den kasashon i e ora bo por determiná kiko bo tin ku bai hasi. Trata un lei awor akinanan, na mi pareser, ta un poko prematuro pasobra ku bo no sa kiko kasatsi ta e bisa. I kon ku bai bin kasatsi tin e ultimo palabra, no parlamento. Esei te. Pero e ori. Comenta, bai tin un ban topa na kua? Mañan. Na sede? Mañan seis ori mei. Pa wonder bisa mi ku nan ta organisando tambe un Aruba Huis tambe ta organisa un ban topa. Amo kere ta ku di mep ta. No, pero ainda aki ta kuminsá ruman. Pero e ori na modo di bisa e forma kon Tanchi a a a a splik'é e asina mes. Esei ta loke Tanchi bisa ori. Bo sa, si boso vota djeranson pro òf kontra, ta kasá si ta konta. Ke ben tanto bal bo tei òf bo lagi tei. E meu minister presidente ta bisa ku no, parlamento di Aruba ta e organo di mas halto di nos pais. E mes ta bisa kasashon ta manda. Pero ken a hinka kasashon aden? Speed? Patrick? Taba hinka aden. Bo no mester a bai hoger beroep anto. Bo no mester a bai kasatie anto si bo ta di akuerdo ku e lei. Pero ta dor ku bo no ta di akuerdo ku e lei. I bo no a atendé e lei, e ora un fundashon a hiba bo korte. Un ta aba bai korte. Fundashon Orguyo manda bo korte. Gana bo. Gana bo bai hoger beroep, bo no keda kontento, bo a bole pèrdè o bo bai kasatsi. I mi ta sinti ku e no ta mustra bon tampoko. Pero ya, mi no sa kiko huesnan ta por disidí. Esei ta korte di kasashon, pero di loke mi ta komprendé di ekspertonan e no ta mustra bon. Anteori. Bon por bisa, bo ta bai for, bo ta bisa, Shona, ya, mi no por yuda. Hues a obliga mi pa bo keda bon ku bo votadornan. Pero mañan, djaranson, pordon, djaranson aki dos dia, e nuebe parlamentarionan di mep mester bai show nan true colors, meskos e sinkonan di avp. I ta manera Speed a bisa, nos a bisa Mike Eman, bo ta pro Of bo ta kos? El a kuminsá splika, no, pasobra eindelijk, no, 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 no. No ban hunga politiek. Bo ta pro of bo ta kontra. Evelyn te awe in bisa ke ta pro of e ta kontra. E ta keda drei mei mei. Probablemente e ta kontra. Anke ku e record Glenbert tin esi. Glenbert ta vota Voor. Y despues el a bai, e por a wanta presion di su hendenan. El a bini den persconferencia, no, no, eigenlijk mi ta kontra. I mi ke bisa dje wou kaba mi ta kontra. Pero lider, ta loke bo vota den parlamento ta konta. El a hala atras. Pafó ta konta ruman, ta den parlamento ta konta. Ke men. Pero kayente ku su kurpa. Kayente, na kayente. Mi ta kere bai denter la na kas kaba. Pero Pascal, mira aki, esaki nan ta na Aruba Huis, resientemente ta tin un enkuentro entre minister y studiantenan de loke ta programa Ban Topa. Ke men awor ki Aruba Huis a bira sede di mep. Hopi bon. Hopi bon. Hopi bon. Sede di mep. I pa tur e ban topa ñu hende bai. Ta yu di e koordinador mi ta wak den e ban topa. Yu di e koordinador riba payroll di gobièrnu. Niun hende ta bai sali for Groningen bai bai Den Haag pa bai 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 topa di mep na Aruba Huis. Ke men lubida. Poko di kaba bo sa organisa un evento i ta bon bashí tambe by the way. Ke men sa ta un mensahe. Ta hopi ta hopi ta hopi ATM lo ta trahando paske hende bisa kinan. Pero shownan prome ku nos bai prome ku nos termina pasobra nos tin ya kaba bintisinku bintikuater minüt falta pa tres or. I Pascal di ku mi ku el a yega bek djafó, weekend a pasa, nos a topa, e ta bai ora treat mi un koi. Pero un rato asina aki, e ta bai tin un aktividat, ta bai tin un aktividat na Pabou, kaminda dediká na meneer Burke. Dennis. Ok, Dennis Burke. E ta bai ta un kopa Dennis Burke, ocho team, sinku kontra sinku, e ta bai ta dia bintisinku, bintiseis. 27 di mei. 25, 26 i 27 di mei e vèlt ta bai ta na Bushiri Zal Voetbal. Kòrda bon ku e tim di Bushiri a koi kampion bia pasá no. Kopa pa kampion i supkampion. Esan e timnan ku ke inskribí, ocho timnan, bo tin ku paga solamente 50 florin. Oke. Ategi, Dennis Burger. E e inscripcion ta 50 florin, esei ta pa e campeon y subcampeon. E campeon ta ricibi 300 florin y e subcampeon ta ricibi 100 florin. Y nan ta ricibi un trofeo tambe. Y ta bay tin un bala di futbol di Copa America di Mario Sport Shop pa e MVP. Un danki ta bay na e sponsor principal. Nos amigo Carlos Maduro di Office Systems ta sacando un man grandemente. Sí. pa e hobennan y Carlos Carlos Maduro nos ta aprecia esaki cu bo ta sacando man pa e hobennan aki di Bushiri y sostene nan pa hunto cu Pajò y su hendenan nan sigui pusha pa tene e hobennan aki fo'i caya. So tin un grupo tin un grupo cu ta haciendo malo den den Bushiri pero tin un grupo cu ta hungando haciendo un bon papel den futbol na e casa di pueblo di Bushiri y nan ta hunga riba e veld nan ta nan a koe campeon nan a cuminsa train for hopi tempo caba nan a keda crece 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 te cu nan a koe campeon di competencia y mesora nos amigo Carlos Maduro di Office Systems cu ta net otro banda otro banda di caminda di Bushiri a saca un man a busca contacto cu nan a sponsor nan y awor ki ta sponsor e evento tambe pa e Copa Dennis Burke Ocho team, sinku kontra sinku, fecha bintisinku, bintiseis i bintishete di mei na Bushiri Zal Voetbal. Pa mas informashon pa partisipá, si bo tin bo team di Zal Voetbal, bo por yama 742 1560, 742 1560 i bo tambe ta join e evento aki. Un otro informashon tambe ku nos kier a trese ta na den fin di siman, Ta djasabra, nos amigo Gregory Pash, fish killer, e conocido piscador di Butucu, cu tur dia ta bin playa pa subi yate ke pasa, pa sali cu turista, etcetera. Mete su boto tambe, pero e ta trahando awor y cu. E tabata na cabes di Ruba na momento cu el a mira un boto Mael. Mael a bolter cu tres piscador local a bordo. E tanto cu turista a bordo, e por a bira cara, sigui pisca, pero como piscador e conan aki bo no ta haci nan, bo ta sali mesora na yuda nos hendenan. Ma top, mi amigo tambe Fecunda tambe cu ta e hefe di seguridad, security, na na Playa Linda, tambe tabata den becindario tambe na cabes di Ruben e momento ey, y nan tambe tabata cla pa yuda si tin mester, pero den e caso aki Gregory Pash mesora a saca un man y a yega y nan y bati alarma, e personal nos amigunan di Guardacosta, Kustwacht, staciona na Aruba a yega tambe despues cu e Metal Shark y asina a tuma over henter e situacion despues di un rato cu ya caba tur hende tabata bou control. Un boto peñero trompa bayena, manera nan ta yam'e na Venezuela, un trompa bayena, un peñero ta. Mi no sa kico a pasa, un come por bisa bo si cu na momento ey a bay un scual. Kico ta un scual? Un scual ta ora cu diripente awa ta bay yobe, anto e lama ta daña Den fraccion di seconde, den un rato asina aki, den dies seconde, la mata bira bruto bruto. Y si bo ta mal posiciona e ora ey, e ta bolta di boto. Y esey por a pasa, pasobra e momento ey la mas hoon daña y pero danki Dios, lo cos mas importante ta cu tur hende Tur hende safe. ta bon. Y e boto por ta na pero paricó, pasobra con a bay fondo, pero e boto a keda riba awa. Y, ¿Nasa qué? Sí, nasa qué, me qué, nasa qué. Y que swak te ayudarán después pa Toby y B. Y mi amigo Gregory Pash junto cu, cu eh, eh, su, su crianza um, eh, a sigui nan piscamento cu e turistanan. Que turistanan. Y tambe nos amigo, te tin mas piscador y banda cu tata cla pa ayuda si mester. Mi amigo Fecunda y su amistad tan tur taba de banda nan tambe pa duna un man si tin mester. Esey te no, Ruban? E laga nos bai termina nos noticiero pa e dia di awe. Ablif? Ala tin hamber ke men. E dia ta trit, ala dia ta trit awe. Segun e e korant awe mainta, Richard Arends ta bira e siguiente mediador di gobierno na Boneiru. Sí, bon, experiencia tin. Asina si. Landsbemiddelaar Richard Arends. Ta yu di Simon ku kende su mama señora te kòrda e nòmber. No, no, enta, enta, kiko ta bira bo bisa? Mediador di gobièrnu. Landsbemiddelaar. Sí, pasobra e, e, e Anselmo tabata vale. Anselmo, pero e ta bira pa tur, pa bes. Pa bes. Sí. Bon, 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 bon. Ke mensaki ta, bo ta rei nunka na bo mes un pais. Pero afó si. Pero afó si nan ta apresiá bo. E ta konta, e ta konta pa Jair Trump tambe. Ku awor ki ta komandante di kuerpo di bombero, e tabata na Boneiru, awor e ta na Kòrsou. Aruba danki pa skucha nos, danki pa sigui nos. Mañan ku Dios su poder nos lo ta ei un biaha mas ku otro notisiero di Enfoke. Pasa un dushi, dushi siman, dushi dia. Sunchi dushi pa bosnan, sigui nos tur dia, pasobra nos traha ku amor pa bosnan pa informá boso di tur loke ta pasando ariba nos isla. Bai poko poko. Te mañan, si Dios ke.